I mu leng khangmah thip lo in, minthanna khua hong vak ding. Inn kik ni ciang kimu kik leng, i kikhen nawn kei ding hi. Tuipi thuk le kuang thuk sung pan minam kim hong khawm ding hi. Mualdawn mualkuang gamlak panin mi tampi hong tho ding hi. I mu leng khangmah thip lo in, minthanna khua vak ding hi. Inn kik ni ciang kimu kik in, i kikhen nawn kei ding hi. Pakhuai bang a i deih mahmah, i lungkim mawhphan mahmah, i ang sung pan i lakkhiat ciang, lian mahmah hi i dahna. Ni a tum dek mah tengin a, an kivak i kunkhun a, i thempak i it manin a, lametna bei bang kisam, i mu leng khangmah thip lo in, minthanna khua vak ding hi. Inn kik ni ciang kimu kik in, i kikhen nawn kei ding hi. I mu leng khangmah thip lo in, an sungah lungthip lo ding. Hong sap ciangin thupha a pia, Topa'n thupha ngah ta hen. Sihna om ngei nawn lohna mun, a kip tawntung khuapi ah, omna inn nuam ngah dingin a, Topa in hong sam ding hi. I mu leng khangmah thip lo in, minthanna khua vak ding hi. Inn kik ni ciang kimu kik in, i kikhen nawn kei ding hi. Nizan pen pen tawh ni ta. Ka nuntakna ka kem a hong cing hong pih tawntung Topa. Tuni tu laitakin khua hoih lote kawmkal sungah ni in, hih bangin hun nang phang kin, sihna, manna, haksatna, buainate a om sungin, aw hun nuamte nong latsaknate lungdamna thu kong ko hi. Topa, tua takin hih Taupu in ah a sui loin a ciah ahih manin, tuni in a ciah Taupu nuntakna dinmun sungah, aw Topa, a lungdam i hehnem a tate mimal kim nuntaknate thupha pia inla, aw Topa Pasian, innkuanpihte nuntakna thupha pia inla, nangmah hoihna tawh tawmin hunte a kipat pan a la a tawp dongin Topa nangmah nong ompihna, nangmah nong gualzawhpihna, nangmah nong tonpihna-te nong ngahsak nading utin, kote tawh nong omkhopna, mipa nong paina, si-a kihui-a a thokik ka Pasian Jesu min tawh ka hun ka vai khempeuhte kong ap uh hi. Amen. Vantung Jerusalem, minthanna le vangliatna. A lua dingte in thupina le thuneihna a tawntungin tang ding hi. Tua gam a tengte in leivan thupina la-in lungdam la sa na leng ding uh hi. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo kuan ka lua ding khen nei kei. Van Jerusalem thang nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kua a dang nei kei. Van Jerusalem thak, nunna ngah teng a leng ding. Kahna lungkhamna om nawn lo ding tua gamah. Khialhna hang a gen thei ding i Topa hong phal lo hi. Kei le ka innkuanpihte Topa na bek ka sem ding uh hi. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo buang gam lua ding khen nei kei. Van Jerusalem thang nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kua a dang nei kei. Jerusalem thak hi, i tenna ding gam ahi. A galette le a thu a thei vekte in a thupina thei kha lo, a manphatna mu kha lo, a lua a tengte in la tawntung hinate tang ding hi. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo buang gam lua ding khen nei kei. Van Jerusalem thang nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kua a dang nei kei. Aw Topa, kei a na thupi lua. Aw Topa, kei a na thupi lua, nang lo buang gam lua ding khen nei kei. Van Jerusalem thang nuam, van mi siangthote lenna, van khuapi ah zong Topa, nang lo buang kua a dang nei kei. Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua in ah, tu in ah, inntek lam panin ah, note la sak nuam zawh ciang inntek lam panin ah thu pulak ding mah ta, inntek hun a pia hi hang ei. Tuni in ah, hih lai mun Zung khua, lopi lam pan cih, Pa Zam Cin Zam te, bangkua nu, ka nu Nem te, bangkua inn sungah, Pa Pau Luang Hawm tawh kisai tutpihna hun nunung ah hong pai thei a khua le tual a kuamah peuh na bek un Topa Pasian, Jesu Pasian in ah tawldamna, nopnopna a thakin hong piaksak ta hen. Na bek un ah hong noset man lo ka hih manin ah hong nosetna ci ni. Topa'n thupha pia hen o. Ko bangkua sungah hamphatna ci dem, kamsiatna ci dem aw. Nikum masa in ah 2014 na, ka pa Cin uh Mungzua pan nan ciah to in ah, hih sungah hong si suak hi. Tua zawh sawt lo in ah nung April tha mah in ah, inntek a ka nipi uh, ka ni Moi Khau zong phai ah, a tenna uh ah, a nusia leuleu a. Tua zawh sawt lo in ah tu tung in ah, inntek bangkua Pa Pau, i Zogam pa, i theipi Pa Pau, hong nusia leuleu cih pen, nong theihpih sa uh hi. Hi na hi zongin ah sihna kawmkal panin ah hih bangin ah hun pha pia hun hong zong tua ciang nuam in ah khuapam pan tampi tak lamet ngam loh ko bangkua sungah nong kihel nong pai uh bangkua nong sik uh ciangin ah ka inntekte ka dah ka kahna uh pen bei takpi in ah ka lungdamna vivia uh hi. No kiangah ko kuamah innte bangkuate pha zo lo ding hi ta leng hih zah na maitang uh kong uh man un ah nakpi takin ka nuamna uh lian hi ci-in ah lungdamna masa in ko masa ung. In a masa in ah tawm khat Pa Pau, Pa Pau pen ka pu Hong Kam le Nu Tiang Khaw Awite, ka pi U Tiang Khaw Awi pen Keizang hi in ah, Keizang pan hi in ah, Buansin pen sung pan a na pu hi. Hi in ah 1958 kum, sunglamte tung a bel la, hi pian na thei lo, hi in ah April kha hi tuak, ni kha hi pian ni April kha ci, hi maw, hi in ah 67 kha hi suak hi. 58 kum a suak Pa Pau, amau unau pasal thum le numei thum lakah amah ding pen hi. Tua a piankhiatna ciang masa in ah kong en ding a, in tuma ka cih mah bangin a piankhiatna Buansin Keizang pan ahi mah bangin ah mihingte leihawm suanghawm pan a kipiang lo, pianna pi le pu mah kinei tek, Pu Buansinte sung pan a piang hi zah khat in ah, a pianna Pu Buansin, Keizang lamate sum lei lam tuamtuam kipan zo lo in ah, hi ta leh amau a pu pawl Pu Tang a dingden, ya, bangkua, kua, Pu Suan Thangte om ahih manin ah pute thugen hun amau, ka thugen dang ka zop ma in ah pute thu amau hun a piak masa hi ni. Ken inntek sung pan hang kikhiat masa ning maw, tua a lian diam. Tuate ken ka gen lo pawlkhat zom lai ding e. Ken khiat ci diam aw. Pang ia maw. Amah ngen ti zah zah. Ci ne lungdamna zong. Tam a thei le tam ngen di, tam a thei le tam ngen di. Tuni in ah Zo Ngam Pau pu a hun nunung ah, a pute, a pu taktakte pen Singlei khawng, Mainuai khawng ah om in ah, bangmah nuntakna hamsat manin ah kuamah kikan zo lo ahih manin, Bawzam Cin Zam in ah a that lai in ah, tua a pute uh tawh lah amau zong la that kei, ko la that kei, bangbang khat peuh zong kipha zo lo kawh ciangin ah, nang pu dinmun nong lak lo ding hi ci-in ah, inntek Bawzam Cin Zam in ah hong kei van hong suan ahih manin ah tuni in ah, Buansin mi khat ka hihna tawh a pu dinmun lai in ah hong ding thei hi ing. Ahi in ah tuni ka ngen ding bel ken bangmah thei keng in, ahi zong i theih loh khat pen ngen gen leng, a val khawng zong om dia, a val te zong hoih lam la leu ci thupi veve ding hi. Tua hi in ah hih pu hong cih theihna, tangtuan pu theih loh hangin ah, ama ko i lak sawnsawn peuh aman kei le lak kuan te a sawi lo en. Ko hong bang ken ning in ah, i sungsan tak ah hih Samte te tawh ka kizop theihna uh, Buansin te ka kizopna uh, te Bawng tawh ka kizopna uh masa pen ka pi U Hong Ngoih, ka pi U Hong Ngoih hi in ah, tua pen Buansin hi in ah, tua ka pi U Hong Ngoih le Pu Thuam Hong, amau hong keng in ah, tuate in ah ta Thang Cin Dong Kang, Dong Kang Angel cih le tanu zong nei ta. Kong in koi a mi a man thei dol pah ka le. Tua a kizopna uh Thang Cin i cih pen i sung tak ah inntekte. Dong Kang cih pen Pu Kang Nang te, Angel cih pen Pu Cin Nang te, cih na tate. Tua Buansin te le Samte ka kizopna uh kong theih cia. Tua hi in ah, tua Thang Cin ta, Thang Cin ta Pu Hong Kam le Tukum tak, tua hun takah a tu. Tua teng ci phot ziau ni na. Tua ciangin ah Pu Awn Ngo, hih a inntek pi pen Pu Awn Ngo le Pi Niang Maihte ta hi na, tua a ta Ngen Za Tin. Tua ciangin ah khat pen Tuang Kho Awi inntek pi. Amau, tua bangin ah ka pu, ka pi uh, Kong Ngoih a tute a pi zong ci. Tua in ah tua a tom nu, a tom in ah tua teng ci leng. Tua amau pen Go Za Nang, Ngen Za, hih Tuang Kho Awi inntek pipi, a sanggam pen Ngen Za Tin, amau unau. Ngen Za Tin i ta Ngo Za Nang, Ngo Za Nang i ta pen Tin Khawm Thang, Mailel khawng om tuak in, amau a ciangciang a ta kawikawi in a kipha zo lo hi. A tute mangthang sang pen a thak pha lo, amau zong thak pha lo. Tua ni a tua bang a tua lo tu buan sing in mangsak ka hih manin ah, tua hin mun hi ka sak. Tua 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 ni tua ni na sung ni. Tua hi na Pi Tung Kha Niang le, hia, Pi Tung Kha Awi le, Tuang Kam Thei na ta dong a gen sang mah bangin ah, ka pa Khum maw, le ka nu li hi dong Khum Tin ni. Tua na tua hi, so teng panin ah, amah a nunung pen a vai uh ahi, numei bel zen uh ahi, um leng lang ngai in ah tua pen amah, ka pute tua amah dam ngai. Tua hi in ah, i sungsan takah a tom no in ngen ni in ah, ahi zong a ka ngen loh ding pi pen hong suah tua pen, tua pen a hoih ka ding ngai. Tua hi in ah sungsan takah tuni in ah saibawt pen nih bang hong om ahi ve. Hih Zo Ngam Pau Pu pen Pasian thu uk mahmah. Pawlpi sungah khangto, Lai Siangtho zong sim nuam. Mate. Sim nuam in ah, pawlpi tung zongah hih ngei ahi hang zong zo lo. Tua ciang tawlkha sawm vet le zawh ciangin ah CCF pam nihna khawng ah zong kihel in ah kum nih khawng a kizom in pan kum thum pai le bel amau uk uk. Tua kawlsia khawng amau ding hin kum thum pai nang pai zo lo. Kum nihna ciang pai. Tua hi in ah tua sung tak panin ah Pasian thu a tuamtuam hong tun ciangin ah lawp mahmah in ah AD. A bo bang in ah tai kawikawi AD hong suak. AD hong suak a nang koi bang. Ngam mel na sem a khamangthang ngan dia vakvak ka suk in ah min mata nom peuhmah koi bang na le cia ka pu tua. Kitawng ka kilo kito. Kei CCOC ka pai mah zong a hi ka uk ngingei ve hong ci lailai. Tua le pha e. Lungdam huai e. Nang khamangthang man dia vaivak in mi mata um ta lawmlawm ci. Kawl ka kiciam ni. Tua te. Tua. Khat vei pai leuleu. Bian na lam a ngen to ci ni leng maw. Tua e ziam sung pen amah upna sang mahmah ciang amah bitung ngaw khawng ah ni 10 biakna tang nuam ei ve. Ni 20 bek zo. Ni 20 a zawh a, tui duh ngaw pai ciang a om thei nawn lo dingte ngan ting vaivak peuh tawh na kituak hi. Tuate nong ko in tal tawh kipuak. A sanggampa Uiam Tin Zam in ah, a sanggampa na thei ni 40 khawng hi leh, kilamdang mah ding a ci. Ci amah tawh upna lamsang tawh na si mahmah. Tua banga om laitakin ah, hiah UPC, Sia Sing te pawl, a om bang hi le ve khampi. UPC cin Sia Sing te pawl. Ina nipi khat nipi nih khawng na um leuleu. Zong hoih mahmah tha ei ci ta sa UPC tuang ngen hong ngen te. A dang teng bel Jesu a mu lo, Jesu a thei lo bang a tua teng a hong ngen hong ngen. A tua i Lai Siangtho la kibang, i la bu la kibang lo pawl peuhmah oi. Ka lawm lawm. A dang khat om lai le tai lai vak te maw. A tai man nawn lo. A tai man nawn lo suak ina. Tuni na a hon hi ma hi theihna. Amau innkuan a biakna lampang panin a tua hi biakna kong na sem a. Ci bang a Lai Siangtho zong, Sia Sing bang zong a pusuah in a thei kawm kei ang. Zo Ngam Pau Pu pen muang in a cih na ciang khat om le lim teh. Lai Siangtho sin a buai kala a ci pawlkhatte sang thu zong thei zaw, zong ngen thei zaw, Manglai zong thei zaw. Tua lamsang tawh mahmah hi. Tua lam dan a kivai hi. Tua lam dan. Mi thun heh thei lo. Heh thei lo zong ka sinu ki ning ken heh thei lo ci zong mumawh mumawh na khan heh thei lo. Lungdam thei lo ci heh thei lo ci pen ko zong mawl na no khan. Heh thei lo a mawl. Heh thei lo a mawl. Ko zong kua dingin ah mi manpha khat biakna sungah ahi zongin bang sungah ahi zongin ah mi manpha khat a sum ka hihna hong pai lo naute tungah hong zasak in. Tua hi in ah innkuan tawh biang vang ka vai ah amah pen a cihtak i tengte cia ciamnuihna khawngah a kingen ngen dan khat ah ka tuat pen ka amah lungsim takpi mah na hi hi. Ahi zong ahi bialbual khat innte a tute ngaihsut bang a pian loh ciang na khempeuh kisawng sa lo bang. Tua pen thu lo mah hi. Tu samzate pen a beisa hun masa lai in u Zawh in lawh hi lo na nau Zawh in. Nau Zawh in lawh ahi laitakin ah ya u Lam Cin Dam in amah zong u Zaw ahi manin amah inn tuan ding pen a kitel ahi u Zaw. Tua hi a inn a lo khawng hi bang a phung mahmah ka um khawng en le cin u Lam Cin Dam a inn tuan mai na a nute a sanggamte um nading a bawlsak. U Lam Cin Dam a kimatna ka um lian inn sung thu a hoih lo na a pho lak lo a hoih a a pian a hoih na a hoih lamin a laksak lo. Tua hi na a ngaihsut bangin ah hih bangah inn le lo nusia inn tuan cih pen innpi bangin inn tuan pen gukpi khat sungah om citak mahmah u Lam Cin Dam. Citak mahmah tua inn tuan ciangin ah ya Zaw Ngan Pau pen u Zaw Tin Thiang ah Suaibua sangkai a om. Vision zong tham mahmah te lai. Chan son zo ding kumpi na san ding a ngaihsutna om kim lai te amah zong a sanggampa inn a tuan ciangin ei inn tuan ei mang inn luah ding ei te nang thei o cih dan khat a keu te lu ve tua e tua bang ai thong ta ding a vai khempeuh nusian ciah leuleu. Tua bang ciah tua hi a vai a vai a maban ding a deih pa pai zawh lohna pen inn nu le sanggamte ngaihsutna pen a sia hi mah hi. Tua hi na u Lam Cin Dam te a pute a kamsiatna dan inn hong tuan in ah tua inn tuanna sungah a tate khat nu maw pa maw cih thei ding hong si kha gukpi sungah hong si hong si in ah tua hong si teh amau zong a sanggamte bang lah zi la nei kul teng luat ciang inn ah hong om kik in hong lut kik in tua sung san tak a u Lam Cin Dam in lah amah u dinmun a naupan lah inn luah dinmun hihte nih tawh innkuan khat sungah om tawh tawh inn sungah pen tawmcik khat ahi bang bang kan thei lo i ngaihsut bangah amau mawhna hi lo i ngaihsut bangah a pai thei lo ciang na khempeuh i sam hi ka cih na amau pen a kial hi lo a ngaihsut bang pai u Lam Cin Dam inn tuan ding na tate tawh bang tawh nuamsa ding ti kha pai lo Lai Siangtho sang ta ding sang kah ding kumpi na sen a ngaihsut ding nak in a ngaihsut bang hi leh tua na khempeuh hong sawng sa lai in ah tua sung san tak ah hun khat ciangin kei hau khua makai ka sep sawng tua leh sawng khat leh maw in ah lai hong pen ahi ve tua pa pa tin tua pa a sanggamte pen a tomsak tuak pen Lulung piang hi bang cih dan khan te. Nipi ni i khawh luat piang a tai khawh. Ken tawng suk. Na sanggampa pen na nu luang na pa luang hi. Hih bangah na hih ding hi lo hi. Na thudot ding hi, na ladot ding hi. Nang tua innpi dinmun khawng na cih hangin ah zi la nei lo, ta la nei lo, innpi dinmun zong pua zo lo na cih tua bang peuhmah ngeina lo hi. Ka cih lo, tua kipan tua thu ngen nawn lo. Tua thu ngen nawn lo, thupi mahmah, heh thei lo thu, kei lam uh dah kei lo. Thupi mahmah, tua kipan pen inn hong tawm, hong tawm tun a inn tawp dong, dong leu cih, a khuam khawng, a bang khawng, a singte khawng om dimdem. Inn hong tawm, hong tawm, hong tawm. Tua ciang zi la nei lo ka cih bang mah, zi zong a ngaih sunsun mah a tangtung ngai lo. Nupite na a bang khente mo puan bi khawng zong a ping phitphet zo. Ping phitphet zo hi. A puang khen khawng amah na khat peuhpeuh i ngaihsut peuh, i ngaihsut lo, i ngaihsutna bang hong hi thei lo. Hong hi thei lo, tena khempeuh i mittang tawh i et nuam uh. Hihte khempeuh pen tuni-in ah ka tute, Pu Din Ngen ka hihna, ka tute kong biang bang, ka unau kong ahi bang, ahihna pen amau hang hi lo, a ngaihsutna a tangtun loh man hi ci-in ah nong telpih ding. Kuamah khat le khat zong kitel khial lo ah i ngaihsutna a tangtun loh man telpih ding. Tua pen hong gen nuam hi. Tua hi-in ah tu-in bangbang hi ta leh a hun nunung ah zi a nei a ta neihte hangin ah, awi huaite unau khawngin zi le ta bangmah in ah sepsak, bawlsak, hihsak. Tua pen zi le ta neihte hangin ah tua zah a kan bawl pen lo, niampha hi. Biakna sung zongah ciamnuihna tawh ka cih zanzan hang tuni-in ah Sia Sing bang, ka pa Cing Khua pa pi pen ngaihsutna a mailam hun ding, a sangkahna ding khawng nusia a leng ding zong hi zong a thupi mahmah. Ni hi dah a tat delh ding a, mi manpha khat ka tute a nei ka hih manin ah manpha kisa hi. Tua hi-in ah tuhun tu laitakin ah hih lai munah Pu Zam Cin Zam ahi zongin, ka pa Cing Khua pa ahi zongin ah om nai lo, om nawn lo hang. Amau mitsuat ding hi, hihte hi tawh, Ngapa mah, koi a om a Thang Lam, Thang Khan Cin a tawh, Dim ah a tuuno khat tawh le Dalte unau pen mu lo hi, Dalte nupa. Tua ahih manin ah hih kong biang bang tua tuni-in ah a thakin ah thu nong etsak ding. Hih sung takah tun a pi tawh Dalte nupa khawng tawh om ding, Dalte nupa lah hong pai lo maw ci lo, man tek peuh zong ci maw. Lauhna khat nei, a lungsim pha hat lo, lauhna nei, a lungsim hat lo. Hat lo in ah, hat lo ka cih teh a ngen khawngkhawng zong ah, Pau Khai tawh hi a, Pau Khai tawh kizawl in ah, Khuanom lam ah vak in ah, a Pau Khai pen a thang a awk, a khe a kai ngeng ah, Dal kiangah, Dal aw, awng in, ka lawm thang awk cin awng in ci, Dal in awng kei keng ci. Ahi hang Pasian in thupha pia in, zi hong neisak, tapa thu hong neisak. A pi tawh Dalte innkuan tawh Pasian in cidam ludam a, tu laitakin a dinmun pen a niam mahmah hang, mailamah ei teng teci hi ni in ah, Pasian in thupha piakna a lamdang takin Pasian hasiam hong na seh. Tuni tun tu laitakin amau teng bek a pai ding hi lo, Pasian om lo hi leh a pi lah bangmah ci zo nawn lo. A Dalte nupa lah tua bang hi lai lai, man ni tua zo lo. Hi lai tua Pasian mah hong makaihsak a, hih kong biang bang tua Pasian thupha piak a lamdang takin i muhna hi ding a ding a, i ngaihsutna ding a, tua bek deih mahmah. Tua hi in ah, tua bek hi lo in ah, tua in ah ka tute, ka ngina tuang kei a puk in lo in ah, a pia hi lo in ah, ka piak theih bang in tuni in ah ka tute, numei suan, pasal suan, a kuamah peuh a om omna, a sepsepna, a bawlbawlna, Pasian in thupha hong piaksak nading thu ngetsak in ka lungdam. Teng e, Pu Thang in ah, te dinmun pan hi ta leh, inntek a i gen zong tampi tak mah dawn in ah, gen sak cih leh zong nakpi takin nuam ung. Mailamah inntek bangkua Pu dinmun ah, amah Pu Thang in ah kum tampi hong din zong pua zawh ka na din ah, cidam ludam khansau tang piak Topa Pasian in piak ta hen o. Amen. Tua, dena Pa Pau pianna le pute lam pana Pu Thang, Pu Lak Khep mah bangin ah, inntek bangkua Pu Samte beh sung panin ah, a tawm khat a tangthu, i sing i man teh i pianna khat, i pianna i min a tawm khat a tum phi pen pen i tawm khat i gen sung ning ei. In hi i Zungkhua khua sung pen ah, Samte beh sungah Pu Sung Kai le Pu Tuang Thang ci-in ah, le om in ah, Pu Sung Kai te pen a u te, a u zaw hi in ah, ya i nuai a, U Ngan Thawng te lam na hi. Tua a nau zaw Pu Tuang Thang na hi in ah, Pu Tuang Thang i suan sung pan ah, ta thum na nei leuleu na Pu Sung Awn, Pu Thuam Hung, Pu Dong Suak ci-in ah, Pu Sung Awn te pen ah, Muallum lamah na lal in ah, amau na pung ni bel uh ci ua. Kan ban na keng ei. Pu Sung Awn te maw. Tua te Thuam Hung pen ko lam hi in ah, an hau pan ning in ah nuai ah, Pu Dong Suak pen ah, Pa Piang Mang Piang te lam teng hi ei ci. Tua te pan suk mengmeng hi. In dena a lai a unau thum sungah a lai Thuam Hung ko pen, Pu Thuam Hung suan in ah, Pu Thuam Hung in ah, ta thum pat na nei in ah, Israel mite le ei Zomite i kipatna, pasalte khang A sim ziauziau mah bel ken zong i hun ina khat man na nu i khang. Nu bei zong ngen man, ngen kei ni ngei. A pasal ten sim sim leng leng ni ngei. In Pu Thawm Mung ina tapa pasal thum na ni na, Pu Thang Cin, Pu Dong Kak, Pu Ngen Zel ci na. Pu Thang Cin ci pen ko dina, Thang i ci dan na ko inntek tu tunga, inntek deuhte Pu Thang Cin suan hi na. Tua Pu Dong Kak ci pen hia, Hau Lia Khante, Pa Khan Pu Kam te, Pa Dang, Pa Pi Kam Kho Dang te, lap dong pen Pu Dong Kak ci na. Tua Pu Ngen Zel ci pen hia, Pa Zan Lim Ci Zam te, La Sian Za Pau ti ko pen Pu Ngen Zel hi na. I dang ina, ka pute dina ci sama bang na pute pen, nau zong inn luah na hi na, ko zong Pu Ngen Zel te inn pan nan ci tuantuan tu, ci bang hi na. Tua sung pan ina ko, Pu Thuam Hong i suante sung pan Pu Thang Cin, a u pen hi na, tua Thang Cin a sung pan ina, Pu Suang Za Lian, Pu Suang Za Lian, tapa pasal thum man na nei na, Suang Za Lian, Hong Kam, Vial Cin pasal thum na nei na, a numeite ngen kei zel ni ngei. In Suang Za Lian ci pen kei pianna taktakte na hi na, ka Pu Suang Za Lian ina a neu lai, ama ka pa i neu lai na ama na siusan ci. Ka tapa pasal, tapa khat bek na nei na ka pa Cin Dau. Ka pa a thei, a khop thei ma, ka pa, ka pu na nusia sak hi, nusia hi tua. Ka Pu Suang Za Lian maw. Ci bang, tuna, tua Pu Suang Za Lian i suan le kha ko, ka pa i Cin Dau i suan le kha ko khan ngen suan pak leng. Ka pa na tapa pasal li na nei na ko unau. Tuni a kong din theihna pen hi note kipa, nidang ina mu ngei kei bang hi bang kua ding zel zo, ci om tampi tak om ding ina, tua kong kimesek na kawm, ci ding a. Ka pa Cin Dau ina, tapa li nei na, kei a u pen Cin Do Khua hi na, nasepna khun sia hang ina, dang a Tonzang om in, kumpin nasepna tawh, Tonzang om in khun siat, gam siatna tawh, Tonzang kiom thei lote, Kawl lam man na da tai suk ung ci. In ko unau pen unau pasal li, numei om lo na pasal li na pha kei u pen. Tuate, kei nuai pa Zam Suan Pau, ma kumpin nasepna mawtaw muanpi nei a sang sia, siapi na sem. Tuate, ka thumna uh, Lian Lawh Lang ka ci uh maw, amau Tuicaw lam a sem hi na, Bamaw ah, Tawan Keven. Bamaw a buaite, amau zong ciah ina, Tahan mah ko zong om khawm, ko unaute om khawm ung. Tuate ka nau tum pen U Zen Tung Thang ci ina, amau zong ci, USA tua tak ah, ya ni huaite, innte bangkuate ni huaite mah tawh ano khop, ano khol khop laitak hi ding hi ci zong, tua teng kigen samsam ning ina, kei khang ciang, ken zong, ko ka tate khang gen nawn kei ni la, ko a ciang tua ciang hi ding a. Tuni a note innte bangkua thu kong gen theihna pen, Pu Thang Cin sung pa, suan sung pan ina, Pu Suang Za Lian, Suang Za Lian ta sung pan a Cin Dau, Cin Dau ta, Cin Do Khua keimah hi, innte bangkua, a gen thei ding zang zong om tak tuan lo, le, a keimah, singom lohna gua kizang a ci ahi zong, a keimah mah kong dinna tua hi ci tua ko bangkua sung tawh khan gen hi ning. Tuate a zom ah ka pu, Pu Hong Kam, tua Pu Thang Cin i ta a nihna Pu Hong Kam ci pen innte bangkuate i pianna, Pa Pau, Cin Khua Pau i pianna pa na hi na. Pu Hong Kam le dena ci Pu Ciang Khua Awi te na. Tapa thum le tanu thum maw, na nei na. A lian pen Pa Cin Zam, Nu Sa Zo, Nu Nem Za Dim, hia nuntakpih lai. Amah zong khatua mahmah ina, tua tawh om diaidiai. Tuate Pa Cin Zam ina, tapa nih le tanu nih na nei ina, Awi Sian Huai, a u pen Awi Sian Huai, a lawmpa Thang Suan Khual na hi. In, hih tungtang a ka gen nop ah, Awi Sian Huai te nupa in a nu le a pite zawngkhal na khai napi in a lulua Pasian ei geelna hi lo, kikupna hi lo in a, a gangkhawlte ka lungdamna uh kuaman theipih lo. Amau gawk, nunemte nuta teng pitu teng bek a om ding hileh a khuasak zo het lo ding pen Kawlte dan ci diam aw, a sung pa, a gang khua ding a sungte it mahmah a zi a ta it in ah tuni ciang a kep a khoi, a na kep a khoi pen ka lungdam mahmah uh, ka thuk zawh loh. Tuni ciang in nia le daw tangsam lo a, Hoisen Huai tate innkuan in, ya, David Khualte, David Paul, Paul te pawl, te unau maw, nuta teng hong na kepsak uh zong ka nuam mahmah na uh hi. Tua zong pulak zong zong pating hi. Ina, tua Pa Cin Zan in ah, tapa dina Awi Sian Huai le Dal Do Lian ka ci uh. Dal Do Lian in ah hia, tapa nih, tapa thum le, ne tapa thum na nei. Tapa thum na nei in ah, tua a u te gel hia Paul le a nau, a nau pen min Thang Khan Cin, te gel pen a ti tua hia ngom khawm in ah, a nau bel a nu tawh dinpih a om. Hih sungah hahta la ahi bang, ahi bang, ahi lo bang. Tua in ah gang khual in ah a sungte a zite a it man in ah, hia a om bang, om mah bang a, hia Dalte nupa zong a sungte ci diam aw, a nuphalte ci diam aw, a ngang nungzui ci diam aw, a ngang dal kikhap dan a dinpih a va hawh tu ding ciang ciah nai lo. Maw, in, a nuphalte a itna ci diam aw maw, a ngang khua dan a om nading a om lo, dinpih hong va hawh tu ni. In, tua a lamdang in mailam ah thu nong etsak ding tua dong pulak hi ning ei. In, Dal Do Liante unau le Pa Zam te i cin, Pa Zam Cin Nam te i ta pianzia maw, Awi Sian Huai ten, tua dena Pa Zam te i ta suan le khak pen tapa nih le tanu nih na nei, a min te bel lo nawn kei ning ei. Tuate Pa Zam Cin Nam te i unau pen, numei Ngoi Kha Hau, tuate Pa Tel Za Cin, Nu Tel Za Niang, Nu Cing Ngin, Zen Huai, tuate ya tuni a i tutpih Pa Cin Khup, Pa Cin Kiam aw, Pa Cin Khup pa mah ci ni maw, tua bang dan ahi. Ina, tua sung panin Pa Cin Zam a ding ngen khit ciangin ah, ni ka nipi uh Ngoi Kha pen Ngalzang a Pu Suan Thang, Gang Suan Thang tawh na kiteng in ah, Ngalzang a tung teng in ah, Ngalzang panin ah hiah phai ah na teng suk. Amah zong nung a beisa, April kha in ah nusut khin ci. Tua ngang, Ngoi Ni Hau te i ta pen U Cin Do Thang ka cih leh, pasal nih mah na nei in ah, Cin Do Thang le Kam Khong Ngin, Kam Khong Ngin bia tangval lai a neu lai si in ah, tuate a nau Cin Theih Niang, Phai Mau Min a lawmpa pen Kham Do ci in ah, Kham Do pen zong tapa nih le tanu nih khawng mah hiam, tel teng ka tate lui sa om te bang tawh om in ah, ci bang teng, ni Ngoi Kha Hau te i bang ko da khat ko tung. Pulak hi ning. Tua khit ciangin ah ka pa Cin uh, inntek pan a Pa Zel Za Cin, amah zong kumpi nasepna hangin ah Mongzua lamah a pension ten a om suak in ah om. Tuni a tuni eite tung ngom khawm thei a khaipi zong amah inn lamah hong hawh dawi na tu ngom kihel thei man zong i lungdam a, amah unau pen, amah u pen in ah Kam Suan Khai, Niang Suan Cing, Hawng Suan Thang, Awi Sian Hau, ute a nau tum pen Dr. Zam Sian Tuang, ci bang dan, ci bang dan numei khat le pasal thum li maw, tua teng Suan Khang nei ci, tua teng pulak nuam ing. Tuate ni Tel Za Niang pen Tuisau ah pasal nei napi in ah suan le khak nei lo, sisan zo. Tuate ni Cing Ngin zong a beisa kum 2 kum 3 lai koi in ah nungakpi mah tawh sisan zo. Tuate tuni in ah hia Pa Pau tawh a dam lai ci ni Zen Huai. Ni Zen Huai pen phun om a Dimzang a tang ong Lian Cin, Cin Lian. Cin Lian mah de, he, man. Lian Cin, he, Lian Cin, so, he, Cin Lian, Cin Lian, Cin Lian, Cin. Hau ni, te to. Te kin, te ni na, tapa thum le tanu nih nei na, o pen Thum Khan Sing, Zam, Zam Khan Muang, Zam Khan Muang leuleu hi a, a nih Zam Khan Muang in ah a pute in zong kik in ah, ka innpi uh pa, Pa Thang Lian Cin Thang i tanu a nihna Cin Sian Dim tawh in kiteng in ah, amah Cin Sian Dim pen ni nung zui suak bilbel in ah, amau tua tak zui a sia pusa a om. Amau zong mi huaite tawh min le tua tak in ah, eimah bangin ah hun bawl kha ding, hun bawl ding in ka nen ing. In, tuate Zen Nung Mung, ka tupa uh Zen Nung Mung hi a om, i thupite, a zam tanu mah tung kiteng, tuate Oi Sian Luan, Mali a om, tuate Oi Sian Luan, Oi Sian Luan Cing, Thai mawk sem khat a om le, cih khat le. Ni ni ah, a nunung a Pa Pau Tin Kho Pau tangthu ka ngen man ah, mi huai pe amah unau nih om sung in ah, Kawl a ka tung lup sung in ah zuk kiho zel in ah, limtak in mai, video call tawh kiho in ah, a lungdamna a pi in ah kingen ngen in ah, tuni in ah a pianpih sanggam mi huai bek om ahi mah bang ah, khuangai mahmah, lungzuang mahmah in ah sialsial in ah, tua la khong phuak duh, la khong phuak in ah, tua la phuakte khat, na khat pak leng. Phuak pak. Tangbang damna om lo e, nicin ka luan si e, ci ngei. Ko siam lo manin ah, a dawng ni na pen masa in ah, masa, nunung masa, nunung ding, masa, masa ding nunung ci ei te. A lan gen cik pan ngei a. A dawng khat na, damlo pat pau, damlo na teng, a kong ngei man a phuah hi cin. Tang bang dam ding i ngaih manin, sak le khang khau bang kawm hang e. Tang bang damna om lo e. Sa dei lo ke. Tang bang dam ding i ngaih manin, sak le khang khau bang kawm hang e. Kawm hang e, tang bang damna om lo e. A dawn ah, tang bang damna om lo e, nicin ka luan si hi hi e. Ka bei si lo e. Tang bang damna om lo e, nicin ka luan si hi hi e. A dawng ni na. Cin le tuai in tuang nusia e, kei zuan kan in sangsang e, kei zuan kan in sangsang e, a dawn ah. Kei zuan kan in sangsang veng aw, veng aw, veng e, ka sial ngel in, ka sial ngel in kingsang e. Kei zuan kan in sangsang veng e, ka sial ngel in kingsang e. A siam khat in sak phial le tawi ding maw. Ci bang, ya, huai, unau nih om sunsun a man, kei a masa ding hi napi ing, a man masak sawnsawn ka nau, na sialsial in a, a khawngaih man a phuah la hi. Amah tua tak tua sa, a tapa nihna, Zuam Khan Muangte tawh om in a. Tua tung kisai in a, tua tung Papa dam loh sung amau, Zam Muangte nupa tawh ci ni amau thalawh sa, a, ni huai in zong, Muan sunga a meh, pek khat pek nih, meh, an kam chan, an thu khawng, cing in a tua khawng, pek khat pek nih, a khol bel tua khawng ma khak in a, Papa kiveih, zato kahna, tampi tang khak in a, tua ka kibawl hi, amau unau ki mahmah ci ni, amau. Kivehna, deng hi na, om mahmah hang, amau Pasian in cidamna lungdamna piaksak ta hen. Amen. Amau kitangsam ka khut ka khezat uh hi na, a kitangsam teng inn ko inn dek uh beh lam pan na pang zo lo hi ta le amau tute teng in ah pute hi le pu khat i nei sunsun ci na, sum a pai tampi tak bei na pang ko sanggamte te ka nuam mahmah na uh hi. Ka lungdam mahmah, ka thuk zawh lohna uh hi ci. Tua le Pa Pau i tangthu tom khat a tomin Zogam Pau Pu pen amah le amah kiphuak hi bang maw. Zogam Pau Pu ci. Ina amah tangthu tan 10 pen Suibua kah hi tuak pa hi a, Khaite na, kum tan 9 tan 10 kum 2 khawng kah hi tuak in ong dek tak hi tuak ei, tan 10 maw. Ong lo dek maw, tan 10 ong. Suibua ka kah. Tuate te na ngen sa mah bangin ah, CSO 83 pan 85 ciang maw, kum 2 sung CSO a pai masa pawl, CSO na pai ngei. Tuate Phakan ah ka pai in ah, khauhsa baw bangin ah ka ciahna ci. A hau nuam se lua si, kisi thei vak e ci na, piang a sa lo teng ciah kita na hi. Dam ka dam kei ka ciahna ci. Pawlkhat a Phakan a pai in ah hau ding a, hausa ciah ding a ngaihsut na in pen a, Pu Thang Ngen mah bangin ah, amah lam e bang hi lo in ah, cina sa ciah dan hi tua. Tuate Aizawl lam khawng zong sum thaw lo in ka pai kawikawi ci gen. Tuate Lamka ah zong, pen a cih mah bangin ah, gospel zong na pai, Lamka ciang khawng zong na pai dan hi. Tua ciangin ah, Khonumthung khua tawh suangthuk tung ngei ci, tung ci phak ci maw. Umit ya sente kuai ngei nai tam maw man, koi pa thei tam maw suangthuk a om lam, koi pa thei tam maw, to khuapite to maw, kuate maw, to ngei ngai hi tuak. Bang tha bang zah to ci thei khang, mu maw mu lo thei khang, to ngei hi ci, tangthu, ama tangthu in ah, to ngei ci leh. Tuate, Thuamvum mah, Thuamvum mah, sum lumai om cih thei in ah, tua hoi zaw to ngei dan hi tua. In ngen kizom ka ngen uh a, Tahan ah. Bang dam le te bang na ci ka ut le sum te teng 10 khawng le te, JCB khat kawm in ah, ka lumai pen kito kik le ci, a ci ci lai dan hi ve lungsim in. In a ngenna te a tangtung nai lo suak in. Misia suak in. In dena ci mah bangin ah, thunget upna lam pan a san mah bangin ah, i Vaimual ah, Khuakung Vaimual ah, ni 40, ni 40 thu ngen leng, thupha sung ni 40 an tang hi teh, i zong, tua zah mah tang leng, thupha bel kingah ding ci, lametna tawh, ka pai in ah, min, thungen ten bel, thu cian leng, tui khawng, di tan khawng kuai in ah, an bel ni lo te, tui bel ngawl lo, a man tui zong na pua lo, ka hi ni kilawm sa maw. Tui zong pua lo te, ni 20 ciang khawng bek, te ci sa maw. To bek pang, pang lo na tua, ci bek ta dong ciak, ci ma ta. In, tua bek ama upna tawh, yang na di la, o ka hi ma bang da, lei la koi koi na, Tuiphum sung pan, AG na suak, AG sung pan ah, amah bek a sang zaw a kah toto hi na cih mah bangin ah, UPC na suak in ah, UPC pan a dang muman nai lo maw, a bang maw thei hang in ah, i kiang upa na sem in ah maw, a si dong UPC na ko, na ko hi ci, tua teng, amah a tangthu, a tom ni maw, a tom in ah, tua la tu ning in, a dam lohna tu kisai in ah, a tom in ah, June tha sung in ah, sunglam nuamsa lo in ah, puak pian mahmah lam kitu in ah, sodamin gilpuak zahuih khawng ai le ci in ah, sodamin khawng ka ne, in muk tuam thei lo. Tua Tedim ma pai in ah, seum ta kila le. Tedim, Kawl khawng pai le, ultrasound khawng kizaih le, a ci te. Ciah kik in ah, kithawi kik in ah, ya, kipata, Khai, Thamu Khaite mah tawh paisuk in ah, July ni 2, ni 2 man tungsuk in ah, tha 2 sung tun ciangin ah, ko zong ka pat lau a, usi na pai in ah, ultrasound nih vei zaih, tanman zong zaih, manpiang zong zaih, a natna taktak siangtho ten mu lo. Ni ai a ngil bel, awk keu ka maw, numeite dan ang awk keu ko in ah, siangtho ten ah, a natna mu lo ciangin ah, tui mah laksak, tui lak cin, tui laksak. Tua sung pan a, a ngimna bel a sungah khauh khat om in ah, hih a khauh bel bei deuh i ua ta dam ding bel a ci in ah, a khauh bel dam nen thei lo maw. Bia bangzah vei ti keng in a whisky bia pen thawl 50, a lital in a lital 20, 30 tang kha ding ve. A kila duk pen maw bil sung pan a. In bangmah, a limal al ne ding in le, a tui a pai pahpah ding a pai pahpah na. Tha ne nei thei mahmah lo. In, ni ni a kiam, ni mai, bangmah la ne zo lo cia, a duh zah ne zo lo. Kiam kiam in, tute, a tawpna te, thungen mah zong lunggulh in ai dam nading te na ni wai, dam nading gu dia sang na khang pai hang ci mah thungen pai kawikawi, thungen thei te kiam pai kawikawi na, in, a kinuptuam, nuptuam mel lo ci mai ni, in, a tawpna te, bang mai te le, ka pa tawh, papa aw, Mangkangte, mipilte na, nam thu nam ni gel hi. A hoih penpen ding le, kum tampi nungta ding a zong kikhual ding. Tuate a si pah thei dia zong kigu, kinging ding a cih mah bangin ah. Dam lo khat bang khat hi leh, hih zong na tate kiang hi lo, hi ai teh, hih teng khong ah zong. Tun lam haksa tawh, pai suk pai tun haksa ai teh. Khang ah zong na kawlpi zong pi sum ai teh, kigui leng ai hi leng. Bang na ci sa, a ci ka dot, ka kidot uh teh. Ka khua ka pawlpi mah uh ding ngai ing, ka khua, khuapi tuipi mah zong lunggulh ing. Hong ci nian. Oh, tu, oh, hi, ci na bang, ken a dan, a pai bang mah zong nawn lo na, oh. Khua lam mah, khuapi tuipi mah ngai uh ci, ka lungsim ah, ciamteh na. Thungen ding, a hi thei teng, a lunggulh teng pai, pi kawikawi, thungen thei teng pai kawikawi, na tuam lo teh. September kha kipat, ni thum ni khong maw, ya, khaite mah vai kha kik in ah, na dam lai na, cycle na tuan zawh lai, khua lam tung to le, hoi ding ci na, cidam in ah, khaite mah tuan ka dawn thei na, cidam a maw, cycle tuang zo a, inn lum hong tung in ah, mah, ci mah bang nan, nek le dawn lam pan bangmah phi zo, phi thei lo i mah mun a ni tia ni na, tu tha 12 ni, nitak nai 5 pawl in ama nuntakna, nuntakna a pia, Pa Pasian kiangah hong piahsan taktak ta ahi hiam, tua kipulak hi ni. Tua ciang hun, tua sungah siavuan ten, siavuan siamah ten pen, amau khong bel, kengsa nam hi. Hi te le, Zangkong hong pai leute, baya man piang khat tawh, set khat tawh, zai le a natna hong kimu thei tam maw ci. Tua Zangkong pai ding pen vai sa mahmah i ciangah, amau zong sa sa, en zong sa sa. Sum le pai ding zong sa, ciangah. I dam, i dam le zong, hi dam thei ve, damna pen Pasian hi ci. Tua kituak, Zangkong mah pai pi un ci dong, ci tuan lo na. Ka thu kituak, kituak. Zong na, hi te bang na, ka pa tawh sai ko, tu te, dia ni na, ka pa. Ina, tua bang ciang ci ni, in, tua lam ten te, amau zong, ci na, Zangkong pai a ci zong te, a let neu man zong thei maw, Zangkong pai a ci zong te, volleyball na, ko zong thei maw, let bang ci zong maw, ci zong maw, pai ko ci ni, ci ka na, ko na ci. Tuate, lungdamna lam le, dam, za to ka cih ciang na sum le pai ma kisam, ai nung a, i ma ngen sa ma bang na, ai bang, inn pana ipsawk, nei sa om lo na ipsawk ci om lo na, tu papa tina USA om zam mawng te, a u Zun Huai te, nu ta keng mai na mau, an ne ngam, ta ngam lo in hun ta leh, a kitangsam, tung kana kisam. A kingawm, dia ni, ni vei thum vei li vei bang khak in a, a kingawm ka tua lut teh, teng 25 bang, amau hong khak bekbek ve a teng dan hi. Amah dong, a sum teng pam mai tak e ci. Teng pam mawng na hi pam mai tak e ci. A tho, a lom a tho in a, JCB khong kawma thuam khong, thuam bum khong nawt, ki nuam e ma thei khong pam mai tak e ci. Sam, sum le pai sik, nakpi takin nuam ung, amau zong a pute it man a hi bang a, ne ngam, ne ngam lo in a, i beh ngetna uh pen, Topa Pasian in a, amau, kun le khang ta khang a, a nu mahmah zong, kum tampi na dam la hen, na kem uh hen a, na dam suah hen la, mai lamah mi a hu zo en zo semsem ding. Pasian thupha mawhcatna piaksak ta hen ci. Tua dong thungetna ciang ahi. Tua sung mah in ah, a taktak pa hi a Khaipi nau Mungzaw pan zang Sian Tuangte in ah, Dr. Dam Sian Tuangte in ah teng khat ci. Aw, Pa Pau tua bang hi le ci na. Ama dam lo sung zong ko ya Khai nau siavuan khat om hi mana. Siavuante i treatment teng an gaman piang hi na teng pai gam a kha kin hi bang hi, Pa Pau dam lo na ci na. Man to te kha aw. Cancer na mah hi ci a mau siavuante mu na maw. Cancer ci te na dam pak thei lo. Kibelap tak tua mah tua. Nung ciat te ci ni. Dam Sian Tuangte in teng khat mang khak tu na, te te tong khak. Ci pa mah, mah, ka Sian Tuangte mah, Pa Pau a, pa pa, ci bang dan le. Tuate, U Nunu Thei Niangte i tate zong USA om in ah, amau zong, a Pu Pau mah ci na i ci na, teng thum mah, tua bel, kei khut tung pan hi kei na U Thei Niang in ah, Pa Pau tung khut tung a piak lam thei ing, teng thum mah, Pa Pau ve na, piak lam thei ing. Tuate, sanggampa ka nau, Dam Sian Pau zong, Pa Pau tua bang le, kei zong bangmah, piak lam ding le te ci teng khat mang khak. Tuate ah Khaipi nau mah, Thong Suan Thang in ah, teng 50,000 mang khak ci bang dan. Sum le pai tawh, a kimu thei a maw. Tua bang dan a lom in ah, tua bang dan a kikhan ngai ngai, tua bang kibawm hi ci. Tua a kigen hi ni la. Tuate, ci sa mah bang dan, kum tha sawm lim lian in ah, a nuntakna, bei tawh hi ta leh, bei ma hi ta leh. Puan lai san ahi zong, ngan mu gawh in sumsuk hi leng. Inntek pan nu, Nem Za Dimte, nu ta teng, teng in ah, le Khaipite unau teng in ah, amau dah hanciam Pa Pau, pate a tawpna cihna hang hanciam na vok khat mah, vok a gol, ken mah 23 khat mah. Tangvang nai na, a kingo hi ci. Le, tuate pa, a ya pa mah kin piu pa, Lian Cin Thangte kuan in zong vok khat mah. Mu in ah, tuate ko unau, tuna ka ci ko unau, teng in zong pawl in ah, vok khat le antang ip khat mah, ngan ciam le ung. Tuate, oi dunia pa Tang Lian Cin Thang, tanu, pasal nei cin na suak ai ciang na, ci na, amau le antang ip khat, amau min tuan, antang ip khat, ci bang na, a lom in ah, a kim thei in, a ngen hi le. Tuate, dena ci sama nu zen, nu zen, ni zen huai in ah, sangam, tunu ta teng, sangam cin te unau teng, nu, nu te unau te amau teng in zong, a pu, u in na, lian mahmah, u nu mah, vok nih le antang ip khat mah, le niangtui pel nih, tak ngawm, ci zong, i lungdamna lian mahmah, ta zong, tu tu na, tu tu ni. Tuate, nu, Thei Niangte unau in zong, tu ning tu mah ngen in ah, tu tu, na ka nai keng, a si ning te nai keng. Tua ciang na puan lai san le puan i pia ci khat gen pak i leng. Tua Kawl pan Tahan pan a ciah ding teh, U Thei Niang mah zong nuam lo teh le ka vai buai mo nei, ka mo u nau suak in a zui, hi thei ting le Pa Pau aw, Pu Pau aw. Na mata ya ding in ah, puan lai san ting khat ama khut tung a pia, a lai sai, hite bel thupi ci na puan lai san khat, lungdam takin Pa Pau in a sang, a nuntak lai sang thei suak. Tuate Thuam Sing ten zong, si kite puan lai san khat man na khu, nei. Tuate, si kite zan, na kuang sin ci de ama sin ci nei. Tedim sik, UPC, section zum pan in a puan lai san khat tawh. Khu, ei man na, ina ka pawlpi mite a cih cih takin a angtan huai mahmah, lungdam mahmah. Aman zong thei le ci de maw, thei vak ci ne, lungdam mahmah ding hi ci, a pawlpi tungah zong lungdam mahmah ding hi. Siaten zong theihpih, zakpih nei mana, lungdam hang ci le. Tuate, tu papa mah Cin Dul Thang in zong, puanten hoih mahmah, a ten ngan ngai lo khat. Lungdam kohna lamah mandat a cih ciangna mandat hi namsak pah khangnote, ZYA khangnote maw, kittang sam bangna mandat a khawng, tutphah khawng nong puaksak nong hisak uh, nakpi takin innte a ni tawh lungdam mahmah ung ei. Tuate kul zani kong tawhsak i si bek hi lo a, i kivui nading, Tuiphum tawhsa, Makung tawhsa khangnote khempeuh tungah nakpi takin nite lungdam ung ei. Tuate kuang kong tun kei zan hiang ning tung. Kong tun ina, litama, kha sungah litamate maw, kha sungah pawlpite maw, kuang hong bawlsak pah, kuang a paisa na omsak pah. Tuate mate tungah zong lungdamna lian mahmah lungdamna hong ko ung ei. Tua khit teh i sih bek hi lo in i sih teh, a sak le khang ahi zong kitangsan ding a sum le pai zong, a ki bek ahi zong ina, thuzakna kisam ina, hong, upaute na, khuapi level maw, i tung kithuzak theih nang mau phone nei ni na, a sak le khang ang kisansak thei ina, kidelh thei. Tua zong nakpi takin i lungdamna lian mahmah mau na, hau hu ding na mawng na mai na phone khawng taih ci nei, tua zong ka lungdamna. Bek tham lo na video zong zaihsak, ya, Joshua te na video na zaihsak le ci na mau zong video zaihsak lai. Nakpi takin lungdam. Na sem nangin ka kikupna uh ah mailam a ngeina tampi nei ing ci ahi mah bangin ah, phone tawh kisai, media tawh kisai tampi tak tangzai a sepsem sem zawh nadingin ah, a ngimna tupna Topa Pasian in ah thupha piaksak semsem ta hen. Tu laitak bang Kawl ah phone mawkmawk i khuasung khat nangawn i kiho thei nang zong haksa, kawmkal pan, i khuata no panin ah gamdang a USA te tawh kiho thei ziau pen, amah upaute i hanciamna, amau sitana om kei leh a piang thei lo a di ahih manin ah, tua bang a hong set, media pi ni ah, siamna hong neih theih, hong vaihawm theih pen, nakpi takin khuazang bup bek tham lo, inntek te bek tham lo, khuazang bup in i lungdamna hi. Topa Pasian in thupha piaksak semsem ta hen. Tuate a nat sung, buku ni tete. A nat sung hong beh khuapi tuipi maw, kuamah peuh aktui aktak ei zong nek theih thu hi nengneng, hong kidelh ngeingai na, pu pau aw, pa pau aw, u pau aw ci zong kidelh ngeingai pen ama lunggulhna khualam i cih pen tua hi mawk e cih hong mahmah ung, lungdam a ngai zo lo, ne zo lo zaw hi. Nong delh nong vehna uh kinuam mahmah hi cih leh. Tuate dena ka ngensa, VCD ka zato kah sungin ah siamahte na limtak ka pu, siamahte ka pu, ka pu ci, amah bel tangval ei lam thei lo te maw, thei le ngai, sa nuam nge ri ka lungsim a ci, ka pu, ka pu ci na, na hehpih na ci na, a tui khawng a laksak te, a tui khawng limtak na ho khia hap lala ci om lo na, ka pu, ka pu ci na, hopih siam zong pen. Aw, sia, a siavuan pa kipan siavuan pa lo, tuan ci thang ci. A min bel ei min mahmah na mah lo, sei thang in ei pau thei na, nuam taka. Ka pu ci, Kawlte pau phiu sem taka maw, maitai taka, pa pau tung tang in le, hi ziau, ni sang ziau ziau, tu mahmah lo, a lungdam huai mahmah na maw. Pa pau lo, a mat mahmah na, in. Ni sa, in, khua, Kawl a dam thei lo, zato kah kha ni sung tua pa ka kikkhoi uh hang a, a zato pan a tui lakkhiat a di ka hin, a zatang nek a piakte zong man na me, na me lo, khat bang a si hi napi in, inn king nam ka sa ci ne lo di hang dan. In, a di ka pen, a tui lakkhiat dek hi phial mah hi la. Inn lam a tun teh, inn lam a zong hia u nang thong khan nang inn a tui la thei ci, muang inn a inn lam ciah ding zong kilawp lel, inn lam tun teh zong, u nang inn a thum vei khawng bang laksak inn a maw. Tuidum tuisa zong kha kipia lo ding inn a teh leh. A man thum vei tak sitana mah tawh laksak. Inn hua sungah, tui lakkhiat cih khawng pen. Siam, siavuan pa bek i lak thei hi, siavuan pa pen tama dua cina, pa le gu sin te i lak thei hi na. Siamah te zuzu na hi het lo, siamah te ngil kitangsam, thum si zo hi lo, khut tuam kipuansa, teng bang i paisa lo om, koisa hi na. Tua te man te siavuan te pai na, a kisam teng hi sun ziau hi na, siavuan pa nu si ziau, tua lo tu siamah te semin. Ka cih nopna, u nang in tua bang teng siavuan pa le gu te i sep theih pen, sepsak pen, i khuapi tung a hampha mahmah hiang, siavuan pa le gu khat a nei hiang cih, a kitheisak nuam hang hi. Mailam ah Topa Pasian in cidamna ludamna a khut siamnate kum tampi a zang thei dingin ah khansauna damna piaksak ta hi lo. U nang tungah lungdam mahmah hi cih gen nuam hi. Tua ciangin ah, mi i si bek hi lo in ah, si bek tawh kingah lo in ah, tua ko ci kha lam ah, Sihna khat ah ngan khong no kei cia buai kisa, meikhu tawh bang guah zuk tawh. Ka nute gim lua. Inntekte bang ut huai, en huai zo zi ni, ci zi. Inntekte bang tui hi dia dia na ci. Inntek, ka nute bel meikhu guah tui a kipeipei cianga inntekte hampha, amau tui hi thiat ci. A ci mah banga. Ko inntek lamte tui, kei bang tui hi cia ina. Nu ta nute, kipei sa le khanga kipei koi, koi meikhu zani bang guah tui a muka tawh bang tawh. Na ngim na tawl tampi tak mu ung bangmah, khumal zong kipia zo lo, inntekte gim bek thalawh hi te ci. Tua kong muh manin ah, tanute tung zong nuam mahmah ngei, sapa limpi zong ah kha leu ding ta leute, itna tawh na inntek bangkua tanu nung sep uh ka nuam mahmah uh hi ci. Tua pulak hi ning in, ci mah bangin ah, siavuan siamahte hi ta le unang tung zong ka lungdamna uh, Pasian, Topa Pasian in thupha tawh tuksak hen ci. Ahi zongin ah, hong a dam loh sung hong veh khuapi tuipi a kuamah peuh le Kawl panmun nga bangah thu hong ngetsak te zong, cihna mah tawh thu nget ngian na tuate zong, i dam pah sese lo hang na tuate ka lungdamna uh hih pan a pulak kik hi ni. In tua ciang an tawpna i sih bek teh, hi thei lo na hun hong makaih hi. Pawlpite, upate, siate zong nakpi takin ko ka lung uh dam a, bek tham lo na ding na cihsa mah bang na Sia Sing pen Delhi a sang Dimapur mate, Dimapur a sang kah kim dai. A kua tawh na kihuai teh maw, Pa Pau tawh kong ci ni a cih ciangin ah, ciah ving ving in ah, a dam dan lak ci ni in. A khuan pen kal khat khawng mah pingah bek hi ta pin, kal khat bek tawh hi thei lo ding hi a ci. Tua leh na sangkahna kitat ding hi a ci. Hi ta leh ci-in amah ciah ving ving in ah, tuni in ah Pa Pau a luang tungtang ah a tawpna pan tuni a vui dong hong kihel thei in ah, aman hun hong zat theih pen ka nuam mahmah na uh, inntek lam pan i lungdam mahmah na, i angtan mahmah na hi. Pa Pau in zong thei le Halleluiah mah ci ding hi. A lungdamna pen Halleluiah mah, tua lungdam kohna hi, nei ding hi ci, tua pulak hi ning. In tua lo a kipang sam pulak a lo om le zong kingen kingen a tua teng, lungdam inntek lamah in khuapi, khuakim khuapam pan, thatang bek hi lo in a sum le pai tawh lampi nuam lo hi ta leh, Dimpi pan ei zong, Punum pan ei, Thangoi pan ei zong, nong Tedim pan ei zong, nong pen nong galna uh pen ka nuam mahmah uh hi. Na gimna tuakna khempeuh ko inntek lam pan thuk zo kei nung, i biak Topa Pasian in hong thuksak ta hen ci. Tua ka lungdamna tua teng a pulak hi ning. Gen khel om leh, a pulak khak lo, a kitangsam om leh, a lungdam lo, a thei lo, a lungdam lo hi ci lo na, a mangngilh kha hi, hingte hong cihsak un la, gen khel kha, tuate tua, ama kicing lo hi, phawk kha lo hi ding hi ci. Na khat sak un la. Tuate, ka gen kawmkawm in ah, inntek, ka bangkua sungah, inntek bangkua ka gen ciang in ah, ka nu nen ka mute phawk in, ka innpi uh Pa Thang Lian Cin Thang, ka Pu Bial Cin, kei min ka Pu Bial Cin hi. Bial Cin hi, suan le khak Pa, Pa Ngin Kam in ka ci om dam lai mah, zong tangval lai mah. Tuate Pa Ngin Kam, Pa Thang Luang Zia Thang mah ngalkap sung si san, tua khit teh, Ni Niang Dai amah zong nungak lai. Tuate, Pa Thang Lian Cin Thang, aman tapa nih le tanu nih mah nei san, a zong nei ta. Ya, Pa Thang Lian Cin Thang, ni ci nu nem zong om, ci le. Tua ding ning pulak khat teng in maw. Ning tek, lam pul phu, phu, maw. Tua hin cin, ning om maw. Om maw. Ka tapa Lian Dam in maw, na ngen theih leh kam khat kam nih ngen sin aw. Ka kitangsapna uh hong uh. Buh bawl le hong, ek buh bawl le hong, inn bawl le hong, hong uh. Ka kitangsapna khempeuh uh Pa Pau in hong uh. A innpite bangmah nei lo, pawl zong khopsak lo lo. Hong ciah lai zong in ah bangmah nei lo ka hih ciang a ko ka dawn lo lo. A mawh lo lo ding tua hong pai, amah na theih nawn kei a, hih sungah hong pai mimal in ah ko innkuan hong huhna hong theihpih dia ko ciat tua hong ding thei ning e. Tua man zawh tak ciangin ah Khawl Cing tung pan la. Sinlei kinna le kibangkhenna hi zong, vantung sawn hun nopna gam hi. Gua bangin na tul mah ko ta ding, tawldam in tua a i leh hi. Lenggam tua nuam a Jesu ei sa bang pa, tua a lailung dam kumkhua ni. Albang dahna ngaitam siam lo, nunnuam luan ki a lo ni. Vangam lam zuan a eite i pai lai-in, haksatna dahna tampi om. Khitui luangin gimna tampi om zong, vana tuate a bei ta ding. Lenggam tua nuam a Jesu ei sa bang pa, tua a lailung dam kumkhua ni. Albang dahna ngaitam sial om lo, nunnuam luan ki a lo ding. A pian zawh a kicil ni lo khat mawk in ah, hih Pa Pau in a it mahmah a silh nai lo. Bang bishop puan maw, pope puan maw, khat a lamdang mahmah. Teng, 80,000 bang a bei a, khu hi ci-in ah. Tua pen silh man lo a, amah, sihsan hi-in ah. Bishop silh ma silh di maw, thei lo in ah a keng hi, ci khat. Man sawm vel om in ah tua, a lamdang maw, Pa Pau tangthu, a lamdang, siampi puan dudu, bang hiam, mai sih ku gen maw, a muh nge kha, hi thusuak maw, a khu hi vak in ah, tua lamdang khat Pa Pau tangthu sungah, pulak khat, lak, tua mi, tua. Tua le Luan Man Khoi, ma tawh ci. Te innkuan maw. Kici ve e, kei mitmuh a maw. Hi mah hiam. PYD te phawkna pa kual. Hi teng hi. Te phawk hang e, nuam hang e. Tua hi na, pa kual pia, hi na te pa kual tawh kisai. Tua na a man hi pa hang hi na. Tua pa kual i cih pen, i sanna hi a, ei bak mah hul pah ding cihna hi manin a. Tua na hi a. Ka sia Thang Lek in ama tung panin maw. Sawlu sanna khat vei. Ni a hong suak zel e, mual hong khupsan zel a, i hun in hong liamsan zel. Mihing nuntakna in pak bangin vul thei hi, papo bang lel in nunna. Mi bang i pian simin kum sawt ko bangin di, sin lai lungah gel hang e. Sin lai lung i gelna luan khitui hi e maw, hun lo ping sihna hong ban. Ut ai ut kei zong a, khatvei si pel mawk uh. Te lai tel kei zong a, hanmuan in hai bang hong a, mihau zong peng tuan kei, mipil zong hong si e, kum sawt gua bang i hing sung. Kum 70 le maw, kum 80 sung bek hi, hun tom khat sung i nunna. Topa na gelsa hun, ni hong tun ciangin na, zawn le hau deidan lo in. Mihau zongin thuak kei, deihna peuh luan kik hi e. Lo kho sing puate in khitui naptui tawh dim, sumbawl sumzuak mihau zong. Minthang USA zong al bang dah nau bang kap, hanmual lamah zuan veve. Udai ut kei zong a, khatvei si peuhmawh uh. Tel a i tel kei zong a, hanmual in hai bang hong a. Mipil zong mawh si ei, mihau zongin thuak kei, theihna hi e. Kum 70 le maw, kum 80 sung bek hi, hun tom khat sung i nunna. Thungetna khat i tel a ding le ei tung khempeuh a ding thungetna khat i sak lak maw. Thaw kong i nang ngei ni ngei leh. Itna le hehpihna tawh kidim a siangtho vanglian kong biak uh Topa, tuni-in hih lai munah ka it mahmah uh Pu Pau Luang Hawm tawh a ni tawp ni nangman nong zangsak a, ka lung uh lengin Topa ka ngai mahmah uh hi. Himahleh nangmah in Topa na geelna om ahi a, dam kong kohsak uh hi. Tua bek tham loin Topa, nangma thu sungah om mah bangin, a nuamte na nuampih unla, a dahte na dahpih un, na cih mah bangin, tuni-in hih lai munah, aw, hih lai munah Topa a dah a kapte a dahpih dingin hong paikhawm khuakim khuapam u le nau sanggamte, nangmah in Topa, hong paina uh a tha le a ngalte uh Topa, nangmah in kote in, aw, hih lai munah thuk zo lo ding hong, nangma kiang pana hong pai thukkikna a lamdang tak mah in nangman hong tungsak ngiat ta in. Hihte hangin a dah a kap innkuan u le nau, khua le tui pawlpi adingin hehnepna kicing nangman hong ngahsak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa, hih lai munah hong om thei lo ahi, USA a om ahi zongin, Mungyua lama omte ahi zongin, mun tuam gam tuama om u le nau sanggamte, a omna munmun vuah nangman thupha pia inla, sumzon paizonna ahi zongin, sepna khempeuh a mapai daupaina nangman guan inla, amau kaih inla, haksatna a nung vuah a omte nangman dal ngiat ta in. A omna munmun panun nangma hong zahtak innkuan u le nau sanggamte hi a, ahihna khempeuh vuah nangma hong zahtak a, na khat peuhpeuh a sep ding uh ciangin, hih innkuan bangkua u le nau sung panin nangma hong dongtel a, nangma thu tawh a kituak a, a gamta, na a sem na tate innkuan bangkua nangman hong hisak ngiat ta in. Halleluiah, amen. Tua bek tham loin ko hih lai munah hong paikhawm, aw, mun tuam gam tuam pana hong paikhawmte hi ta leh, kote hih lai munah ka paikhawm hang un, aw Topa, kote in hehnepna ka hih thei uh ahih leh hih zah ciang ahi, nangma kiang pana hong pai a kicing hehnepna, a bei thei lo hehnepna nangman hong piaksak zo ngiat ta in. Tua bek tham loin hih lai munah khua sungah khua le tui, aw, halleluiah, a neu pen pan a lian pen nangman thupha hong pia inla, zungkhua mite nangmah a neu pen pan a lian pen hih lai munah Topa kithutuaknate uh mailam hunah zomto zel a, halleluiah, nop ni dah ni ah khut khat tawi khe khat khai banga mapangto semsem khua le tui nangman hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham loin hih lai munah innkuan inntek bangkua mahmah zong nangmah in Topa, sepna bawlna masuan khempeuh ah na ompih inla, na tonpih inla, amaute in hih lai munah Pu Pau nusiatna hangin, aw Topa, aw, ante nek theih lohna ahi zongin, ihmut theih lohna a tuamtuamte tawh kipelh henla, aw, nangma kiang pana hong pai lungnopna, ankam limnate ahi zongin, a tuamtuam Topa kote piak theih loh uh lungnop khamuanna nangman hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, amen. Topa, hong nusiat innkuan mite ahi zongin, pawlpi mite, khua le tuite lunglengin khuangai-in ka om uh a, nangmah in, Aw Topa, hih Pu Pau hong nusiatna hangin ko a dam lai sunte in, aw halleluiah, amen, na tapa mah bangin kote in ka dam lai sungun nangma nung ka hih theih zah vua hong zui a, lumkia lo a tangtaka pai a, a nuamna ciang bekah nangma nung hong zuite hi loin, a nuam lo le a haksa ah, aw sihtan donga na nung a zui dingin na tate mimal kim a neu pen pan a lian pen nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin Topa, hih lai munah Topa, neih le lam tawh, aw a sem a bawlte hi zongin tha le ngal tawh a sem a bawl, neih le lam tawh ma a pang innkuan bangkua mimal kim, nangmah in Topa, a zah tampi in hong thuhsak kik inla, halleluiah, amen, Topa, amaute innkuan bangkua sungah cidamna ahi zongin, aw lungnopna khamuanna nangman tungsak ngiat ta in. Aw tua bek tham loin Topa, hih innkuan bangkua sungah mailam a masuan zel vuah, a sepna bawlna vuah nangman sepzawhna hong tha guan semsem inla, innkuan bangkua, hih innsung bangkua panin nangma thu hong lunggulh le nangma hong zahtak, aw a tuata khang vuah piangkhia henla, hih innsung panin Topa nangma nasem tampi, aw a piankhiatna innkuan bangkua hong hisak ngiat ta in. Halleluiah, amen, Topa, ka lung uh dam a, tuni-in ko mihingte nai le kong nget kong thum theih uh hi ciang ahi. Nangmah in Topa, kote nget khak loh, kote theih khak loh, aw amaute ading a kisam tampi na thei hi. Halleluiah, nangman tuate zong Topa, a zah tampi nangman hong vuhsak ngiat ta in. Tuni-in a min tawh, aw cing lo pipi, siam lo pipi in ka hih theih zah bang kong nget kong thumnate nangman hong sansak ngiat ta in ci-in, sihna le zual a thokik min ngaih pen a vanglian pen ka Topa Jesu Khrist na min siangtho suangin thu kong ngen hi. Ni a tatna khat ngam lamah. Ni a tatna khat ngam lamah. Nopsakna gam lamah. Nopsakna gam lamah. Aksi zong a tatna gamah. Aksi zong a tatna gamah. Ka omna khua. Ka omna khua ahi. Tua khuapi nuam, tua gam nuam, tua gam eima ding. Tawntung vantung min lasa, eima omna ding hi. Itna thupna gun gal khat ah, lungkim tamna gal ah, lungkim tamna gal ah, i khe a i nopsakna, i khe a i nopsakna ah, ka omna, ka omna in bawl ta. Tua khuapi nuam, tua gam nuam, tua gam eima ding. Tawntung vantung min lasa, eima i hi. Ni ai le, ina siapa tung panin ah, amah i hanthawn thapiakna, amah i Lai Siangtho man hun dong. Keimah a kilian dong amah nong sak ding. Halleluiah. Keimah kici pan keimah ka hi ci te Pasian in maw. Siapa le Kha Siangtho muanna na. Khut beng lel i sihna ci hi kei lungdamna i zaw. Vantung amah. Aw bawl hi. Masa in ah, hun thang pia zel, hun kilawm hong ngahsak zel in ah, dahna kahna hi mah leh, hih ci bang dan in ah, a dah thei lo, a kap thei lo, manmawh taka dah a mah tawh, tu hun pen honsia in ah, om hun hi a, ahi zongin ah ei, tutung hih lai mun ah upa, Pa Cin Khua Pau, Pu Pau tungtang ah, nuam le suak taka dah thei, kap thei cih pen zong Pasian thupha hi. Zato inn khawng ah, nupi papite i tuak ngei ding a, i sih tak ciangin ah siamahte na o ngaihsak kei un, kap kei un hong ci, a kim a kiang a te, lungsim nawngkai ding dah mah tawh, ci bang dan in ah tu hun semsem, Kawlpi lam khawng bang khawng hi leh, innte te kia bek a dah ding, pawlpite kia bek a dah ding, ci bang dan hi zongin ah, tuni in hih lai mun ah khua le tui ahi zongin, Phunom pan Thangnuai khua le tual panin ah, dahte tawh dahpih khop theihna hun pha hong pia Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni pen a diakin ah, inntekte zong dah le kap ding, banah pawlpi vai tawh kisai in ah ko nakpi takin ah ka lung uh a len mahmah ni le hun hong hi to mawk hi. Bang hiam cih leh Pu Pau tawh kisai pen, tu laitakin ah local chairman ci-in ah pawlpi upapi a sep laitakin ah, zing a thai ah, bangci dia le vaihawm dan khat hong nuam nawn hiau lo ding a, ama i panmun ding seng kul ding a, cih bang dan ka ngaihsut uh tak ciangin ah, nakpi takin ah ka lung uh leng mahmah hi ci-in ah, tua teng zong kong gen nuam hi. In, hih lai mun khuasung tuisung le hih ei khuano kual pen dah nuamna zong kiuak mahmah banah dahna i kiuaknate ka muh ciangin ah, thupi ka sa mahmah a, sih ngam loh nading, sih zawh loh nading thu om het lo ahih manin ah i kiuaknate thupi ka sa mahmah hi. Khua mun khat pawlpawl ah, kiuap het lo ahih manin ah, misite pen lungleng, inntekte pen lungleng khuangai mahmah hun tam mahmah hi zongin ah, hih lai mun ah khua le tual Phunom, Thangnuai hi zongin ah veng le paam khua kim khop kam panin ah i kiuapnate, khuasung tuisung pawl kidei ta len i kiuapnate hangin ah thupi ka sa hi. Tua khit ciangin ah, tutung hih lai mun ah kei kong din theihna pen, hih lai mun ah Sia Sem ngei hihna ciang bek mai hi lo in ah, tutung pen hampha ci ding hiam, ahih kei leh eimau hamsia ci ding hiam, gambup sia meeting tawh kituak lian in ah, a taktakin ah tuni hun pen khawksiate, section siate hong pai in ah hun a neih ni ding uh hi a, ahi zongin ah, gambup sia meeting Ngalbual khua ah, tua tawh kituak lian ahih manin ah, sia dangte hong pai thei lo in ah, khawksiate amau meeting agenda tuamtuam vai thupi nei uh ahih manin ah, bang le bang le, nang na nasepna lui zong hi si leh, Pu Pau tawh kisai pen a zenzen in nang hih vai om tak kei leh zong na delh nop ding, na it na ngaih ahih manin ah ci-in ah, sia district siate le, khawksia section pastor pa i thupiakna tawh tuni hih lai mun ah, i kingaih banah mah tawh tua hong ding thei ka hi ci-in ah, kong gen nuam hi. In ko, UPC tawh kisai pen i Zogam ah khua 60 kim ah, ki-om in ah district kici in ah i Zogam khempeuh tua lai mun ah section 1, 2, 3, 4 in ah Hih ei lam pen section 1 kici in ah, section 1 sungah zong kei nidang in ah na, a sem ngei, ka suak a, tua lai mun ah tutung in ah, kei khawksiate i, sawlna tawh zong hong pai kawm hing cih tua teng khat, hong gen nuam ing a, tua khit ciangin ah, UPC kalsuan zia khat pen tu laitak pen ken sivui thei in a hiang ordain ngah hi lo maw. In zan hi takin ah Reverend khawng hong kici in ah, in kei pen Reverend hi nai lo hing ci khat mah tawh. In UPC in ah license thum nei in ah, local license kinei in, general license kinei in ah, ordination license kinei a. Tu laitak kei tawi pen general license hi, pastor a sep zawh kum 5 a cin a leh ordain siau thei. A hiang ordain a siau theihna ding a, a kitangsam mahmah a dik ah chet ni om in, tua pen bang hiam cih leh kum 30 pha ding. Tua khit ciang zi nei ding ci hi. Ka ordain ngah ding nungakte nong deihsak vua leh nong kipumpiak lo vua leh kinga ci ni. Tua khat in ahi zongin ah UPC paizia pen, tua local license le general license a tawite in ah nau ap thei, sivui thei, cih bang dan tuiphum thei mah tawh, tua teng hi, themkhat ordain ngah nong sak vua leh den ciang Hanmual khawng ah thupha kong piak kei a leh ordain ngah nai lo kai ciang a cihna mah tawh tua khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Pu Pau tawh kisai pen den in ah pawlpi vai amah i nuntakna vai tampi tak kigen a. Hih lai munah Zungkhua ah UPC pawlpi founder lianpi takin ah hong kihel amah khat hi in ah ka lung uh leng mahmah in ah, tampi tak pawlpi sungah, quarter sungah ahi zongin ah, amah i khutmate mah tawh biakinn sung ahi zongin, quarter sung ahi zongin ah, amah i khutma khemate tampi tak kimu in ah, tuate hangin ah ka lung uh leng mahmah Pu Pau pen pawlpi in ah hong mahmah ding hi ung. A diakin ah kei pen nong theihsa mah bangin ah hih lai munah pawlpi hong din tak ciangin ah hong om ka hi pah a, kum 5 sung phial a suk a to a kithuah in, pawi simin, tanggam khawngah sing khawng zong tawh in ah a suk a to ka kithuahpih a, tutung a cina hi ci-in ah, khua le tuite nong gen uh tak ciangin ah saklam panin ah hong ciah ka hi a, a dam kong lap lai a ka lung a dam a, ahi zongin nungin ka muh tak ciangin ah, bangbang i pia zongin ah ama tha a dim kik zo nawn lo ding, cih bang danin ah ka muh tak ciangin ah ka lungleng mahmah in ah ka thanem mahmah in ah, aw, Topa lenggah huan ah naseppih khat Topa in ah hong laksak ding ahi ve maw ci-in ah ka khasiat suak mahmah in ah, tutung leuleu tak ciangin ah cih bang danin ah hong nusiat tak ciangin ah, sia khempeuh meeting tawh kituak in ah kei kia kong ciah a, ka lungleng mahmah in ah siate kiangah zong ka gen a, kei kia ka pai ding ut kei si ngei le maw. Upa Cin Khua Pau i sihna delh a kei a ciah ding hi nga ci-in ah, ka lungleng mahmah in ah, hia mua hih lampi dungkhuai nuai phei ah zong lam tawntung ah ka khitui luang in ah, bang le bang le leitung hun tomno sungin ah amah tawh na tampi tak ka sem kha ka suak a, ka lung a dam mahmah a, ka it mahmah, ka ngai mahmah a, in tutung in ah amah luang, sihvuina hun tungtang ah a sih hangin lungdam ka hi kei a, hun khat, mun dang khat ah om hi leng ka lunglen ding veve, ama luang tungtang ah ka om pen ka lunglen phatuam hi ci-in ah hong gen nuam ing. In tua khit ciangin ah, tutung in ah ama kammal pan bel ken ka za kei a, in Pu Pau in ah hong it in ah hong ngai in ah, deih lo pen in ka sih zenzen leh Sia Sim mah in ah hong vui leh ci-in ah hong itna thu ka zak tak ciangin ah amah vui dingin ah ka lawp het kei a, amah vui dingin zong ka kigin nei het kei a, ka bangin zong ka man kei a, ahi zongin ah tutung hong tangtung taktak ciangin ah hong itna hangin ah hong cih zong ka lung a dam a, hong it mahmah hi cih ka theih ciangin ah zong, nakpi takin ah angtang mahmah ing. In tutung in ah, khua le tui a kuamah kim khat ciat zong ko tawh kibang in ah u le nau innkuante zong in ah i vekpi in ah dahkhawm i hih manin ah, thupi ka sa hi. Pu Pau tawh kisai pen thukhual mahmah le hong it mahmah ahihna bang pan thei ka hiam cih leh, nungkum in ah sangkah dingin ah ka pai tak ciangin ah, ka pai sawt tak ciangin ah, upate zong pa hi napi in tutung Pu Pau hun ahih manin ah Pu Pau thu in ah kong gen ding a, hong khih het lo in, Siapa aw, pai kei vaw, na pai a leh ci-in ah hong khih het lo, hong nawngkaisak het lo in ah khangno lai hi teh, pai in, suakta takin pai in, na hanciam ding hi, hong ci ngaungau in ah. I ci bang dan ding kisa het lo in ah kei zong kum tam khat, kum nih, kum thum maw khat va zinkhia in kong ciah tak ciangin ah pilna a thupisak, lukhu nelkai a thupisak Pu Pau in hong dawn ding ci-in ah ka ngaihsut hi a. Ahi zongin ah tu tung hih ci bang ciang ahi hi, i theihsa hi. Hong suak, hong hi het lo in ah suak taktakin ah sang hong kahsak in. A dam loh Dimapur pan ka zak tak ciangin ah khuapite in hong gen tak ciangin ah, aw, tua bang hi leh kong ciah kul in teh ci-in ah khuapite kiangah kong gen kha thah a. Kong gen tak ciangin ah ama tungah na tung kik hi ding ven. Aman zong hong ciah kei leh ci-in ah ngaihsun ngaungau in ah hih lai mun kong tun ni kong delh phei tak ciangin ah tualpi ah hih a inntek ah nuaite tawh kituak lianin, ko pai ding na hi vua ka cih leh, oi, nang siapa maw ci hi mah veng e ci. Pu Pau in siapa hong ciah hethet kei hen ci-in ah hong hopihsak sawm hi, Pu Paute kiangah pai ding hi hang ci-in ah. Tua lai munah a dang tawh ka melh phei hangin ah ka lungsim tawngah, bang dia Pu Pau in hih zahtak a keng khual a hong ciah ken ci-in ah, amah ken bang dia hih haksatna thuak hiam ci-in ah ka lungsim hong zo mahmah in ah. Hih zahtak a thukhual, hih zahtak a itna nei, khangnote hong pantah nuam itna hong lak. A khuak le a pilna na cin loh manin a heh theih loh hi loin, a lungduai mahmah a thukhual manin ah heh lo zah dong dingin a thukhualna a nei Pu Pau pen tuni-in ah i khuazang bup amah a thei mi khempeuh in ah etteh huai mahmah ka sa hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Pu Pau tungtang ahih manin ah thu tampi tak i gen kei phial a, a dang tampi tak i gen kei zongin ah ama thu gengen leng ka ut mai a, i lungleng mahmah in ah, i kha hawm mahmah in ah, zani tang naupangte in kei kia khan sungah hong lumsak in ah Pu Pau tawh ka lupna ka deng hi in ah, hong giah tak ciangin ah Pu Pau aw, tua mah lum ken ci-in ah ka nih vua ka lum uh a. Tua ka den zong a mang bawlsak mah hi in ah, zinga nitak kang pai in ah bang kisam hiam ci-in ah ka tau ding ka bang ding hong bawlsak hi in ah. Kuata sung khempeuh en leng ama khut mah vive, biakinn sung en leng ama khut mah vive hi mawk in ah. Kua'n mangngilh thei mawk ding a, kua dah lo a om thei ding hiam, kua khitui long lo in om thei mawk ding hiam? Ka lungsim hong sukha mahmah in ah, mite bangin ah min sial thei, pau thei, a kap thei hi leng ka gen nop tam mahmah in ah, ki-awi ka sa mahmah a, ka lungleng mahmah in ah, pai veih deuh lo ni hiam, Pu Pau aw, pawlpi zong hong muang ta na hiam ka ci nuam a. Ahi zongin ah eite gel nai lo in ah, i pa gelna ahih manin ah a thuak dan khat zong ka kisin a, bang le bang le, tu tungin ah Pu Pau tungtang in ah i lungleng mahmah hi nate gen loin ka om thei kei, kei bek hi keng. Sia khempeuh in zong comment ah hong zih, hong at ngeingai in ah, ngen nunga ka innkuante in zong Pu Pau thu a zak tak ciangin ah, a taktakin ah u le nau beh le phung kinai het lo napi in, ka innkuan un khitui kham zo lo in ah, amau zong na kap kei in ah, ka lungtang hong sukha mahmah Pu Pau. Ngai mahmah hi ung, pawlpi min tawh ahi zongin, innkuan min tawh ahi zongin, kei mimal lai ahi zongin ah, ka kithuah dan uh, ka paisuk ka paitohna uh ah, meeting khat pai ding hi leng sia khat kia bek pai ding kilawm kei ve aw ci a, khuh thauhthauhpi mah, ngap lopi mah in ah hong zui kankan in ah hong khalumsak mahmah hi. Tu tungin ah gen lo in ah om thei lo ka hih manin ah tua hong gen ing ci-in ah, mipi mai-ah amah tawh ka kizopna uh Pu Pau thu hong gen ka hi hi. Inntek sia le upate, kei hih lai munah tu tung kong pai pen lam khat panin ah khual kong suak a, inntek upate hi zongin, siapa hi zongin ah, amau vaihawmna nuai-ah tu tung kong kihelkhak pen nuam ka sa mahmah hi. Inntekte, nuaite hi zongin, pakhualte hi zongin, tanute le khuasung tuisung pawl tuamtuam panin ah, i ci bang danin ah Pu Pau hai in ah i dahna i pankhopnate hangin ah thupi ka sa mahmah a. Tu tungin ah inntek pawlpi pen kigen ta kei leng a kitagah mahmah hi a, ahi zongin ah pawlpi tagah hihna kilangsak zo lo zah dong dingin ah khangnote in niangtui awmna, tanukna bang khempeuh ah music tum niangkhualte hi zongin ah nong kihel uh tak ciangin ah, nong hih bang dan a nong panpih uh tak ciangin ah UPC pen khawl keikei lo a, a hanciam semsem ding ahi lam pen that thuak ing, bang hiam cih leh i tawm hang sih ngamlah nading om lo hi ci khan mah tawh. I khuapihte in ah i pawl din ciangah ang mai ngah poi ciangah siapa aw tua le no koi i bang cih leh si ding, na si uh ciang koi ci ding, kuata koi ci ding, koi lai munah kivui ding ci-in ah. Tutung Pu Pau in hih ci bang dan hong tuah taktak ciangin ah na zuaupi uh hi, ka si uh ciang no ko sangin ah no lunghimawh zaw na hih manin ah ka lungdam mahmah ci-in ah. Tua khat hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tutung thanvai tawh kisai pen pawlpi in kinei lo a, kong ciah tak ciangin ah upate tawh tualnuai ah innpi ah va dak in ah, bang le bang le, ko, a tawm a tam zong, ngen thei khang in ah bang le bang le, pawlpi adingin ah mun khat nong sehsak thei uh diam ci-in ah, ka nupi uh kiang ahi zongin, U Cin kiang ahi zongin ah ka va gen uh tak ciangin ah tua dan tawh kisai pen innpi pa, ngamdang a pa, No Thawn i awng a ni in ah bang le bang le Pu Pau pen, i ti ngaih mah ahi takteh, tua a kikhuk tawh na ci mete, tua lai mun mah ah nuamtak suakta takin ah bangmah lungsim nawngkaina om lo takin ah na vui un hong ci ahih manin ah tualnuai ah innpi, ka nupite uh ahi zong Kau Cinte tungah nakpi takin ah pawlpi aitang in ah ka lung uh dam mahmah hi, ci-in ah tua khat hong gen nuam ing. Topa'n, thupha hong piaksak ta hen. Tua teng thu masa hi in ci-in ah Lai Siangtho simna hong nei ning ei le. I zakzak sa hi Thessalonika masa a lian 4, a neu 13na le 14na. Ute naute aw, muanna a nei lo midangte a dah bangin note na dah lohna dingun a si mite thu thei loin na om ding uh ka deih kei uh hi. Muanna a nei lo, lametna a nei lo mite a dah bangin na dah lohna dingun misite thu thei loin na om ding uh ka deih kei hi, cih ciang i sih khit ciang thu om lai cihna hi. Misite in thu nei lai cihna hi. Misite thu ci ciang maw, in tua khat. Tua khit ciangin ah 14na, Jesu in a sih khit ciangin a thawhkik eite in i up leh, Jesu in si a sih i up a leh bek hi lo. Jesu in si in a thawhkik eite in i up leh ci. Eite in i up leh tua bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh Pasian in a khakhawm ding hi. Pasian in kuate khakhawm ding hiam cih leh Jesu sungah a si mite hi. Mi khempeuh hi lo. Jesu sungah a si mite hi. I tanglak nopte tua dan ei kua, Jesu sungah a si mite cih tua. Tua khit ciangin ah Late nambat 116na. 15na, ama mi siangthote sihna pen Topa muhna ah pammaih mahmah hi. Lai Siangtho version dangte ah Pasian in pammaih manpha sa mahmah hi cih tua. Mi siangtho sihna cih tu-in ah, tuni sun hun in ah Pu Pau tungtang ah a kigen nuam i hi hi. I hun pen hong kicing to ahih manin ah a tom thei pen in ah gen kong kisin ding a, zani hih lai mun ah papite in hong ciamnuih in ah, Siapa aw, sihmun ah bel nai lang kan hoih kei ve aw hong ci khin uh in ah. Tua bel inntek thupulak le pute i thupulak dan in sai inntek ka cih leh, tua le Pa Thang le Pa Khual na mai et khol in ci in ah. Tuzing Pa Thang mai et ding a niamtui dawn ni hong pai uh ci ka galsap a le, Pa Mungte nang lutsan in hong pai phei hiau lo in ah thu a sau gen nop man hi kha ngel ding hi. Pa Khual zong ding a hi a, Pa Paute in ah thenvei tu mahmah in ah a thu i dawn khawm in ah hih pa them khat i mai piak khol kei le ka ci leh, aman hong tai zawsop ahih ciang a, hih pan bel sau gen nop hi kha ngel ding hi ci in ah. Kei cia kei zong bel them khat sawp pian ning ei ci in ah kong kigin hi in ah. Inntek thupulak Pa Khual zong kician mahmah ei. Hih inntekte tungtang ah, Nung In Cing In tawh, Pa Cin mah tawh, Pa Cin tawh, tua hi ciang Pu Pau tawh, thumvei kong tuanna hi in ah, Pa Khual tawh pen, thumvei bang ka kikholhna uh hong suak in ah, pilcim ka sa a, pute lam pan thupulak zong kician ka sa mahmah a, in ah, Hih lai munah i siapa Sia Thang Let pen Singlei a Buansinte hi inah, biakna sia bek hi lo inah, inntekte dinah a pu taktak khawng ahih khakna mel a kithei lo hi ei. A kikan nai lo hi in maw. Pu Paute, Pu Pau in ka pu taktakte Singlei a om ve aw ci cianga, hihte khawng ahihna mel ci inah. Tua zong siapa zong gen nuam hang inah. Tua hi leh i Lai Siangtho simna lun ni inah. Nitak lam zong khua nong sia thei ahih maninah, ei khua pen Phunom pan kidelh tawh, Thangnoi pan kidelh tawh, ko zong Phunom a danam ciang zungte nong delh phei zel a, hiang thupi ka sak mahmah. Kong delh phei ta leu, nong delh phei ta leu cin, a hun man masia kuamah i ciah mahmah lo pen thupi sa ka hi mai. Tua zah takah thuman a cih tak ciangin, tua thugen ding pen manpha mahmah hi vaw. In tutung, tua dan khat ci ni inah, i Lai Siangtho simna ah i sim zelzel ahi, muanna, lametna a nei lo mite a dah bangin na dah ding uh ka deih kei hi. Cih tak ciangin ah muanna a nei lo, lametna a nei lo i cihte pen kuate hiam cih leh, a sih khit uh ciang vua thu ding thei lo uh a, tuate in a thu ding uh thei lo ahih manin ah, kihehnep dan ding thei lo in ah, dah uh ciangin ah dah lua in ah kap gawp in ah a si bup gawp zong tampi tak om. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte, ka pasal si ei, ka zi si ei, ka tanu ka tapa, ka nu ka pa si ei, ci-in ah muan nading, lametna ding nei lo uh ahih manin ah, amau i phak tawpna tan tawh a kihehnepna uh pen zu le sate tawh kihehnem in, zu le sate tawh kihehnep uh tak ciangin ah hehnepna kicing, khamuanna kicing ngah ding cih malakin, a neihsate uh bei-in, innkuan sung kisiatna piangin ah, cih bang dan in ah hong om mi pawlkhat om hi. Tuate pen thu um hi napi in a piangthak lote pen muanna a nei lo, lametna a nei lo mite kihehnepna pen tua bang ahi hi. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte leuleu in ah Pasian thu thei ngiat lo, Pasian thu zang ngiat lo ahih cianga, i pu i pate bangin ah la a pho tak ciangin ah, a ngaih khat, a it khat, a ngaih khat a sih ding tak ciangin ah, bual lei suak mai ding maw ci-in ah la na phuak uh hi. Tua pen amau sih khit thu ding na thei nawn lo ahih cianga, lawki lai in ah sih khit thu ding na thei nawn lo ahih cianga, amau, tua hih i pumpi pen bual lei a suak cip ding, a muat cip ding, a maimang cip ding cih dan a ngaihsun uh ahih cianga, na a thasiat uh suak mahmah in ah kihehnepna in ah zu peuh dawn uh hi. Tua khit tak ciangin ah, i pu i paten tua bual lei suak ding cih lim ngaihsun lua uh ahih cianga, tu lam nupi pawlkhat zong i om kha hiam, tua i sihvui ni khawnga nguak khawng tam zuk pian leh a khasia pha deuh mah tawh, a dah pha deuh mah tawh, nu a khua dam dinga maw a ci zong pawlkhat om in mah tawh, nu kua in susuk, kua in kawtsak ding lo maw ci-in ah, a taktaka tua bangte pen lametna muanna misite thu a na thei lo lawkite i ngaihsutna hi. Tua ahih manin ah hong paikhawm tu tungin ah Pu Pau hun tungtangah nu le pa, u le nau, a kuamah kim khat ciat aw, tuni-in ah kong gen nop in ah, i sih khit ciangin ah eite a maimang pah le a bei pah, i pu i pate i upna danin ah bual lei suak pah in ah a kibei pah hi lo a, sih khit thu a nei thu um mite hi hang ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Si mite thu ci ahih manin ah, a si mite thu cih ciangin ah, a sih khit ciang, i sih khit ciangin ah i thu pen bang om hiam cih i en ding a, Korin masa a lian 15, a neu 51na pan i sim tak ciangin ah, mi siangtho Paul in ah Korin khua mite kiangah hih bangin na na gen hi. Sanggamte aw, thu khat ka hong gen ding hi. Limtakin na na ngai dih un. Eite pen i sih khit ciangin a sicip paisuak ding i hi kei hi ci. A nunung pen kul hong but tak ciangin, a nunung pen kul hong kibut tak ciangin eite khempeuh in muat theih lohna kha pumpi i silh ding a, i sih nai kei phial a leh zong hih pumpi pen, hih pumpi pen si nawn lo dingin ah, muat thei lo mihing pumpi hihna tawh lo in ah kha pumpi tawh kilaih ding hi ci. Tua hi ciangin ah a sisa mite zong tua a muat a guh sia teng khempeuh pen, pengkul Topa i sung pai kik tak ciangin ah pengkul hong kimut ding a, tua hong kimut tak ciangin ah tua a sisa mite zong muat theih lohna pumpi tawh hong tho kik, hong leng kik, hong lengto ding hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Thu um mite in i lametna tua hi zen gaw. I pu i pate tawh i kilamdanna tua hi zen gaw. Tua hi ciangah sihvui ni-ah guangtam zuk lua, ai kei leh a hankuang pen i dolsing hi lo ai ciangah khasia cih khawng. Kei a bel teising mah, a ngil mah a deih kei, a deih hi veng aw cih khawng. Bangsing, bangsing na zang zong muat ding hi teh. Ni a sa guah a zu zong muat ding hi teh. Bangbang ahi zongin a ute naute, khuahunte le van le nate tungah i lungsim i nga nawn kei ding a, i kihehnepna dingin i si phial, i si phial zongin ah eite muat theih lohna pumpi tawh hong thokiksak ding i biak Topa Jesu tungah upna lametna nei zaw ding hi hang. Topa Jesu minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah a si mite thu cih tak ciangin ah a sisa mite pen a si cip paisuak ding hi lo hi. A muat paisuak ding hi peuhmah lo hi. Bual le suak maimai ding hi lo hi. Thu umin Topa Jesu nopa na pianthak a leh nang pen tua muat theihna pumpi panin ah muat theih lohna pumpi tawh hong laihsak ding i cih pen misite thu ahih manin ah tua thute tawh a kihehnem dingin Topan a tate a thakin thupha hong pia ta hen. I tanglakna a thumna bang ci hiam cih leh Jesu si-in a thawhkik i up leh ci ei. Jesu si-in a thawhkik i up leh ci. Topa Jesu ka mawhna tang dingin singlamteh tungah si-in, singlamteh tungah Topa Jesu in kei tang dingin a nuntakna hong pia hi cih ciang bek up ding hi lo a, kivui-in thokik hi cih dong pen a kicing a i up ding ahi hi. Korin masa lian 15 a neu 1 pan 4na sung i sim tak ciangin ah Misiangtho Paul in ah Korin khua mite kiangah hih bangin na na gen hi. Lungdamna thubucing i cih in, lungdamna thubucing i cih in, i Topa Jesu in mawhna tang dingin si-in, kivui-in, thokik hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin Topa Jesu kei tang dingin singlamteh tungah si-in, a sisan manpha tawh hong tankhia a, ka zo zo hi ci ahih manin ah, hau zo dam zo i cih pen dik mahmah, ahi zongin tua pen a kui tung upna hi nai lo a, a bucing upna hi nai lo a, Lai Siangtho in hong hilh pen i mawhna tangin Topa Jesu singlamteh tungah si-in, ka zo zo hi a cih khit ciangin kivui-in thokik hi cih dong pen i up ding ahi hi. Pawlkhatte in a thawhkik dong gen loin, pawlkhatte in a thawhkik dong um loin, a thawhkik dong na gen kei a leh Jesu lungdamna thu a bucing in a gen nai lo na hi a, a thawhkik dong na up theih nai kei a leh a bucing in a um theih nai lo na hi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah lungdamna thu bucing i cih pen Topa Jesu si-in kivui-in thokik cih pen lungdamna thu bucing, gupna thu bucing na ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua pen i up ding thu ahi hi. Halleluiah. Tua khit ciangin ah a lina i tanglak pen bang hiam cih leh tua bangin Jesu sungah a si mite ci ei. Jesu sungah a si mite ci. En pen zanin ah zong hih lai munah sun in ah papite tawh ciamnuihna, ciamnuih bawlbawl in ah holimlim in ah pastorte in pen sim un ah sermon na na neih uh ciangin ah piangthak ta le piangthak ta kei leh vantung gamah dehna pahpah ve uh teh aw ci-in ah hong gen uh hi. Hi mah hi. A inntekte hehnemna i den i gen zong pawlkhat om ahi ve. Zanin zong na na gen kai le hua. Laitui a ka pawlpi mite khat uh la piangthak peuhmah lo, la kikhawm lo. Jesu in pa gumpa sangsang lo, la thei lo. Lawmte pau leng na sang hiam cih kihawm maw cih dan a. A tua bang dan a piangthak khia lo, zu le sa tawh kidiah gei khat om in. A tua pen ni khat ciangah hong si. Hong si ciangah ka siapa in hun zang in ah, inntekte inn sung lam et ciangah a khitui nulnul in kap, kap pawi aw, ci-in ah kap, kap, kap ahih ciangah inntekte a na luai ciangah tua ni pen siapa in a sipa pen vantung gamah tung ding hi ci-in a gen. Tua gen a le inntekte a khitui bang kam pah in ah kihehnem zo pah hi ci. A tua zawh khat khat nih khit ciangah a pawlpi mite piangthak hiau lo khat siapa kiangah va pai in, sia aw, nungak ka lawm pen zu a dawn mahmah, piangthak hiau lo khat pen nang bang dia vantung gam den na hiam, tung ding hi ci hiam? Amah tung le kei zong tung lel lo ding ka hiam, kei na piangthak nai lo ing a ci. Hi lo hi. Inntekte kei ta le na khasiat lo mahmah ahih ciangah amah pen a kita lo pipi hen cih taka ka hen to hi ci se. Tuni in ah ute naute, kuate thokik ding a, Pasian in a kha kha khawm a, kuate in thawhkikna ngah ding a, Kuaten mi siangtho lakna ngah ding hiam cih leh Jesu sungah a si mite ci hi. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Paul in ah Galatia lian 2 a neu 19na sungah Khrist singlamteh tungah keimah in sihna ka thuak hi. A nungta kei pen, kei, tuna kei ka nungta kei a Khrist ka sungah a nungta hi ci. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Paul in a gen nop pen amah pen nidang lai in ah thukham hilhsia Pharisai hi a, tua khit ciangin ah tua hun lai in ah PhD buai a sang mahmah pil cih takah a pil. A kiliansak mahmah, Judah biakna a khauh mahmah mi khat hi. Tua khit tak ciangin ah Israel mite sung panin ah Benjamin beh hi a, Benjamin suan hi a, Benjamin beh, Benjamin suan i cihte pen a kiphasak mahmah, a kiliansak mahmahte hi. Pil le cim bek tham lo a, tua hun laitakin ah Rom galkap i ukna, Rom kumpi ukna ahih manin ah amau a thuak lah mahmah uh pen Rom kumpi hi in ah, Roma i ukna sungin ah tua laitakah a haksat mahmah laitakah Paul in ah tua Rom gam mi hihna va nei ahi ve. Tua hi ciangah amah kiliansak mahmah hi ciangah kei hong en neu kei un. Ci le sa lam panin ah Rom gam mi hihna, Roma gam mi hihna ka nei hi. Benjamin suan zong ka hi. Ni 8 ka phakin ka vun dawn ka at hi. Kei ka hih leh thukham hilhsia kicite lakah a zui zo penpa hi. A kiliansak mahmah, a kiphasak mahmah, pil a kisa mahmah, tei a kisa mahmah mipa pen Damaska khuadawl ah Jesu Khazih tawh hong kimuh tak ciangin ah ka kiphasakna, ka kiliansakna khempeuh Jesu in singlamteh tungah hong kilhcipsak a, tua teng khempeuh tawh kei ka si hi ci vaw. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tom gen nuam ahih manin a gentehna khat nei ni. I zak ngeingei Penglam tangthu om hi. Khatvei Penglam le a lawm gam sungah sing phuk dingin a va pai hi ci. Sing a va phuk vua le phuk hak lua mahmah hi cianga Penglam in a lawm kiangah, lawm aw, a phuk baihna dingin a dawn a va kah toi la, nang hong loklok in, ken a nuai pan hong phuk ding hing ci. Amau zong kihai thu tua hi cianga a lawm kah to takpi. Aman zong a nuai pan phukphuk in hong phuk tak cianga, lawm hong phuk tak ciang hong kum aw ci le kum man nawn lo in ah a singin deng kha in ah a lawm si. A sih lam thei peuhmah lo, aman a sing hian teng heuhheuh, a sing teng suisui. Nitak lam nai 5 nai 6 hong sat a lawm tho kikkhia lo hi cianga ihmu i cih tate uh zong tu tantan na ihmut zuzen tho ve lawmlawm, samte lawm thadah liang tak ci, thasial tak ci, kei bekbek nong sepsak ci. A zing ciang khuang vak tho lo. Ni 3 hong tun hong cin ciangah a lawmpa tho hial lo hi ciangah tua le khuapihte gamvak hong pai in a tua a lawmte a singphukna gei hong nawk vua le hong uih lo kei khat om in a et vua le a lawmpa a si na hi. Penglam kiangah tua khuapihten bang dia na lawmpa si thei lo maw, khualam ciahpih ve ci. A si ai maw, a ihmu ka sa ve ci. Aw hi maw, a si le si lo bang ci thei ding kia ci. Lawng le cin a vot ve ci lian. Aw, tua le lawng leng a votte a si maw ci he ci. Amah zong a lawmpa pua in ah hong ciah. Khua sungah a lawmpa limtaka va vui. Tua le December khang tun cianga khua vot lua mahmah hi cianga a bil a lawn le hong vot ahi cianga, eh, ka si ve hong ci lian hi. A bil a lawn le hong vot ahi cianga, eh, kei zong ka si ve hong ci lian. Tua pana khanglui lai ngeina ahi cianga amah zong a lawmpa zong a kisih a khuanawl ah huathahna kikoih ahi cianga amah zong ka lawmpa paina lumna va lum ning ci-in ah va pai in ah, tua lai munah ka lawmpa zong a vot ciang a si aite, kei zong ka bil ka lawn le vot aite a si hi ngei ci-in ah khuanawl ah khanglui lai pen no theih zaw dih ve uh cin. Lei sungah kiphum peuhmah lo kici kigual ahi cianga amah zong a lawmpa lup bangin ah va lum deldal hi ci. Amah si hiau lo ahi cianga a site lup cianga bangmah thei lo cianga kawng nat khuk nat khe nat ci la khut le khe a ci a sa na ci la thei nawn lo. Eng amah pen a si lopi a site lakah a va lum hi mawk ahi cianga na zan khawng cianga a kawng hong kham ka lai sai sih zong baih kei kawng na peuhmah hi ci. A ci a sa kham kei kilawk kei. Amah si hiau lo ahi cianga a khe khawng loklok in a khut khawng kuaikuai ahi cianga hi ci vikvik ahi cianga a gei-a a site pen tumtum khai cianga a guh khawng kitan hi ci. Tua pana amah zong baih kei mawk ei ci zingsang khuang vak cianga nupite daihawh dinga hong pai in, ute naute, nu aw ni aw gang aw, na damdam uh hiam aw? Na sih khin vua the bang hawm ung e ci-in ah ka lungleng khuangai taka ka pangpai vua le a Penglam a si hiau lo khat na om ahi cianga Dam mah ung ei, a lumlum lam ung ei, tutu lam ung ei ci lian. Tua cih ciangah nupite in sitha sa lau lua tai vingveng. Sitha mei ci-in a nupite tai. A tai ciangah penglam in zong, oi le sitha min te ci, amah zong tai. A nupite nung a tai a, amah a zom a tai ciangah tua nupite in penglam i tai pen a sikha na deuh sa i ciangah amau nupite zong nawh semsem. Nupite na nawh ciangah penglam in zong ong nai semsem in te ci, tai semsem. Hih zahtakah buaina nupite a buaisak pen a si lo a si kineih penglam hang hi lel hi. Thu mite i nuntakna sungah Topa Jesu in singlamteh tungah tuni-in, aw, eite tang dingin ah, i mawhna tang dingin ah sihna hong thuak bek tham lo. Hong tan a, bang pan hong tan hiam cih leh dawimangpa i thuneihna, aw, siat theihna, gitlohna, kiphatsakna, kiletsaknate le khamtheih guihtheih tuamtuam zongsatna hoih lohna panin ah Jesu in nang le kei hong tanin, tua teng khempeuh Jesu in singlamteh tungah kilhcip a, eite zong i up ciang, i san ciang amah tawh a sikhawm dingin a pi hangin, na sih loh ciang, ka sih loh ciangin ah i pawlpi hong buai-in, i innkuan hong buai-in ah, i nupa kal hong buaina pen piangthak lo pipi, a si lo pipi a piangthak si ciang a nong paina, i paina hang hi ci-in ah a kigen nuam hi hi. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Penglam pen si in si takpi le pen a gei a te khawng nawngkaisak lo ding hi. Tua hi ciangah mi siangtho Paul in ah bang ci hiam cih leh, ci le sa ka ngeina, Jesu honpa pumpa ka san ma ka zongsatna hoih lo, khamtheih guihtheihte ahi zongin, kiphatsakna, kiletsakna, lungsim kawi ka neihna, hazatna khempeuh singlamteh tungah ka kilhcip hi. Tuate khempeuh kei ka si a, tu-in ka nungta a, kei a nungta ka hi nawn kei a, Jesu Khazih ka sungah nungta hi ci Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah u le nau, nu le pate aw, tuni-in innkuan sungah, i pawlpi sungah, i khuasung tui sungah buai lo dingpi buai a, haksatna hong tung a, hih ci bang dan a siat theihnate in hong tuamna pen hih lai munah kikhawm u le nau, nu le pate kiang hong gen nuam ing. Tuni-in Jesu honpa pumpa sang a piangthakte i dan i theihna teng tawh a kalsuan kha hi hang a, singlamteh tungah kilhcip ding honkhat kilhcip lo na hih manin ah hih zahtakah buaina hong tung hi ci-in ah hong gen nuam ing. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Khatvei lai-in ah khua khat ah va pai ing. Upapa khat pen za kidek nuam. A za tawh gentehna kong nei ciang patuan hi lo ai maw? Na mit kha maw patuan khua na luaisak kha maw? A tua za kidek nuam lo mahmah in. Kidek thei hiau lo, kidek zo hiau lo ahih ciangin a sia hong pai in ah, sia aw, thu zong ngen ngen mah veng aw. Zong ka pianthak zaw zong sawt mah veng aw. Kei pawlpi upa zong ka sep a tam li tam nga na bang hi ta ci. A pawlpi upa sep bel zo vang la ken a za bel zo lo. Tua ahih ciangin amah a lungkham lo mah ahih ciangin, tua leh nang bangci dan a um nem ci. Jesu honpa pumpa in sang mah ing sia aw. Singlamteh tungah lei Jesu in ah, Paul i gen mah bangin ah i ci le sa deihna le i leitung pumpi deihna teng kilhcip hi ci pen um mah ing, sang mah ing, tua pen thupi ka sa mahmah hi ci. Tua leh nang kilhcip hi ci pen, leitung ci le sa deihna teng kilhcip hi ci pen na um hiam ci, um mah ing ci. Tua leh kilhcip ci napi cin bang dia, koici bang dan a kidek zo lo na hiam ka ci leh, ka theih lohpi ci. Aw, tua leh hong gen ning ei, kilhcip a khiatna thei lo hi ni ci-in ah, Zopa aw, hi hangin ah i kihilh cian kei ne ci-in ah, upa khat Zolai hilh kik. Tuni hih lai munah khamtheih guihtheih kidek zo lo pawlkhat zong a thuthup lua hi kei, Zolai khiatna thei taktak lo hi lel ni. Kong ci lua hia? Na zabung hong la o ci, kei zong hong pia. Sek hong la o ci, aw le. Siktukil hong la o ci, a tua teng bel mang bilbel. Siapa bang ci ding na hia ci, kilhcip khiatna thei lo na hih ciang hong gen ding ci. Kei zong kawm tungah a zabung kilhcip in. Tua na kilhcip hua tengah zabung kilhcip hi veng maw ci, he ci. Tua na kilhcip zabung pen ama thu hong pai na ka ci leh hong pai kei. Tua ciangah kilhcip a khiatna i cih pen, kilhcip i khiatna pen hih dan a kilhcip hi. Jesu in singlamteh tungah i leitung ci le sa deihna khempeuh a kilhcip hi. Nang pen na kidek nai kei leh a kilhcip lopi a nuai pan, tazawan lopi khat a hong lut kha hi ni teh, upa sem kha hi ni teh ka ci leh, kilhcip a khiatna tua dan hi leh kei a piangthak nai lo maw hong ci. U le nau, nu le pate, tuni-in Jesu sungah a si mite Jesu in a kha kha ding hi. Tuni-in ah nang le ken Jesu Khazih Honpa Gumpa in ka sang hi. Kei piangthak ing ci napi cin bang hangin ah leitung ci le sa deihnate zo lopi in ah piangthak ing ci ngam na hi hiam? Mi siangtho Paul in ah kei ka piangthak hi a cih ciangin singlamteh tungah ci le sa deihna teng ka kilcip hi ci ngiat hi. Tua pen a kitangsam mahmah hi. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Nidang lai-in ah i pu i pate in ah Tapidaw na suah cil lai-in ah zu dawn nuam loin, tuibuk nuam nuam loin, za a tem nuam lo manin ah i khua i tui panin ah kihawlkhia hi. Ahi zongin ah tun Tapidaw tam semsem bang ci. Hei, upa tata ko a sia tatan bia khong dawn nuam zaw lai. I Tapidaw nuntakna pen tuk mahmah ta hi. Jesu hong pai zen le pen, tuni-in i pawlpi biakinn tektek ah Jesu hong pai leh, na siapa uh piangthak hi hong ci diam, kei mahmah zong hong ci diam, i upate piangthak hi hong ci diam, tu lai-ah a lamlam nupi papite aw, Jesu in nang pen kei i sawl danin piangthak hi teh hong ci zenzen diam, ei mahmah kisittel hun ta ka sa hi. Amen. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni-in ah sia minthangte gen dan tawh kibang lo kha ding a, nang i updan sandan tawh kibang lo kha ding a, ahi zongin tuni zing, tuni sunin kong mat Lai Siangtho pen mi siangtho Paul uh Damaska khuanawl ah Jesu kudai tawh a kimu mipa i laigelh kong simkhiat hi. Amen. Kei gelh hi lo hi. Korea pana sangmante, America pana sangmante gelh hi lo hi. Paul uh mahmah in kei pen ka ci le sa deihnate singlamteh tungah ka kilcip hi ci hi. Tua pen Tapidaw nuntakna sungah i kitangsap mahmah ahih manin ah tutung Pu Pau i luangtung tangah piltakin hong gen nuam ka hi hi. Bang hiam cih leh aman a dam lai-in ah hih pen thupi sa mahmah hi. Pawlkhawm in ah, ka nute in zu a dawnna ka leh tua mi a pawlkhawmna thunget khempeuh a mawkna hi ci lian hi Pu Pau in. Deih vet lo hi. Tua ahih ciangin Pu Pau ka lungkimsak ding zawk dan thei lo ka hih ciangin tua thu hong gen ka hi hi. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu tawh tuni-in nang le kei vantung gam ah tuni-in ah na kha a kikhakhawm theihna dingin, tuni-in nang le kei in ah a thokik, a si thei pumpi pan, a muat thei pumpi pan, muat thei nawn lo pumpi ah na kilaih, ka kilaih theihna dingin ah Jesu sungah a si mite bek hi. Tapidaw khempeuh hi lo hi. A thawhkik bel mi khempeuh thokik ding a, ahi zongin Jesu tawh a kikhakhawm ding kha pen amah tawh a sikhawmte bek hi. Amen. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah i tawpna lam dingin ah i gen ta ding a, Jesu tawh sikhopna cih tak ciangin ah Paul uh mah in ah Rom khua mite kiangah hih bangin lai na na khak hi. Rom a lian 6 a neu 1 pan 4 sim tak ciangin ah i Topa Jesu Khrist tawh singlamteh tungah ka kikhaikhawm a ka sikhawm hi. Ama kivuina lim lai-in ah ama min tawh tui ka kiphum a, tua ama thawhkik mah bangin ah nuntakna thak tawh ka thokik khawm hi ci. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah hong paikhawm lo nu le pate kiangah kong gen nop in, Jesu tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm cih pen a thupi mahmah hi. Denin thu masa in kong gen pen, Jesu singlamteh tung a sihna ciang bek nopa le pen lungdamna thupucin a sang nai lo hi teh. Jesu singlamteh tungah a sihna ciang bek na gen a le pen lungdamna thupucin a gen nai lo hi teh. Lai Siangtho sungah lungdamna thupucin i cih pen Jesu si-in, kivui-in, thokik cih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Bang hangah Paul in tua zah takah bel takah gen hiam cih leh, Jesu a sih mah bangin denin singlamteh tungah i mawhna i khialhna khempeuh kilcip a, a kivui mah bangin tua kivuina lim etsakna pen Rom a lian 6 a neu 1-na pan 4-na sung i sim tak ciangin ah, Jesu min tawh tui kiphum ciangin ah amah tawh a kivui khawm i hi hi ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. A thawhkik mah bangin ah amah tawh nuntakna thak a thokik khawm ding i hi hi ci. Bang hangah ama min tawh tui kiphumna in ah mawhmaina gupna ngahna le, ama min tawh tui kiphumna in ah, mawhna khempeuh sawp a nuntakna thak ci hiam cih leh, Sawltak a lian 2 neu 38-na sungah, note na mawhna uh kisik kik un la, mawhmaina dingin ah Jesu min tawh tui kiphum un ci. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Jesu tawh si khawm ing, nungta khawm ing ah, kivui khawm in ah nungta khawm ing na cih leh pen, tuni-in Jesu sihna lim ahi, singlamteh tungah ci le sa deihna khempeuh i kilcip ding a, a kivuina limlakna in ah ama min tawh tui kiphum ding a, a thawhkik mah bangin ah nuntakna thak tawh thokik khawm ding i hi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tua tuiphumna pen, Jesu in ah amah kam in a gen bang ci hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 5-na sungah, tui le kha tawh na suak kik kei leh Pasian gam na tung kei ding hi ci. Tui le kha tawh suahkikna pen Pasian gam tunna hi a, mi thak suahna hi a, vangam tunna hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Hih pen UPC upna hi peuhmah lo hi. Hih pen Tuiphum upna hi peuhmah lo hi. Seven Day upna hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho i gen pen Tapidaw ten i up ding thu ahi hi. Amen. Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin u le nu le pate aw, tuni sun hun in Jesu tawh kivui khawm, si khawm a, kivui khawm a, thokik khawm nuntakna. Tua bang a nei mite pen Jesu tawh a kha vantung uah, vantung gamah kikha khawm ding ci. Tua ahih manin tua bang mite pen Jesu in a bang ci hiam cih leh, ama mi hihna, ama mi siangtho hihna tuni-in ah Jesu in tuate pen a ciamteh hi a, tuate pen Jesu in ah a pammaih, a manpha sihna na ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tua ciangin Late nambat 116, a neu 15, tang 15na sungah i Pasian in bang ci hiam cih leh, ama mi siangthote sihna pen Pasian in manpha sa mahmah hi. Thupi bawl mahmah hi. Leitung mite in ulian khat a sih tak ciangin a thupi sa mahmah hi hang. Thu um ta kei leh, aw, kumpi khat, ahih kei leh mipil milian khat hong sih tak ciangin ah thupi sa mahmah hi hang. Ahi zongin a Lai Siangtho in ah kuate sihna manpha sa hiam cih leh, laitan nei keikei lo meigong tagah khat, daipam ah kinawlkhin khat in Jesu honpa gumpa in a sang a, tua a sangnu a sangpa i sih ni pen Jesu in manpha sa hi. Bangzah takin pilin, bangzah takin siamin, inn hoih lo hoih nei in ah, bangzah takin a degree te ngah in ah, hau in lian in na om phial zongin, Jesu honpa gumpa in na sang kei leh na sihna pen ui sih thap sih bangin Jesu in hong muhsak hi. Ahi zongin Jesu honpa gumpa sangin ah nang na pianthak a leh pen Jesu in nang sihna pen kumpi lian pente sihna bangin hong sansak hi. Amen. Milian penpente sihna bangin ah hong pomsak hi. Amen. Tua pen a lamdang hehpihna ai tua bang i ngahna hi. Amen. Tua pen Pasian hehpihna kici hi. Tua pen mipil penten zong ngah lo hi. Misiam penten zong ngah lo hi. Hauhna tawh lei theih zong lo in ah, Jesu honpa gumpa na sang a, hehpihna tawh piak gupna na san manin ah na ngah a manpha sihna ahi hi. Topa in telsiamna thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni sun hun in ah Pu Pau sihna pen manpha mahmah hi. Thupi mahmah hi. Zahtak bawlhuai mahmah hi. I neihsa in cin leh, aw, lawipi sialpi i gawh ni ding ahi hi. Aw, nik hoih pen puan hoih pente silh in ah limtakin ah i khak ni ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama sih ni-in vantung mite in vantungah a hoih pen puanpakte silh in, aw, Upa Cin Khua Pau nang hong ciah ta maw ci-in ah na na dawn ding a, i Pa Jesu khepungah i Pu Pau nuam na sa mahmah ding hi. Tua lai munah nat le satna om nawn lo, khitui luanna om nawn lo a, Pu Pau in a thuak mahmah gimnate amah tun nuam na sa mahmah ding a, tuni pen i dah ni i kah ni zong hi kha thei mah a, leitung ahi laitakin. Ahi zongin a pianthakna thu a thei nang le kei a dingin ah lungdam kipah ni hong lehsuah zaw hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni pen mi manpha mahmah khat si a, World level in kum, tua bang dan in ci a kigen zah khat in ah tuni pen leitung gam bup a, mipil mahmah, misiam mahmah, mihau mahmah, a piangthak kei lo khat a sih sangin ah, i Pu Pau, i Pa Pau, Upa Cin Khua Pau pen zungkhua khat a teng khat ahi lel tak hangin ah piangthak mahmah ahih manin ah Pasian in pen tuni ama sihna manpha sa mahmah hi. Thupi sa mahmah hi. Tua pen a kigen nuam i hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bang teng tawh a kihehnem i hi ding a, hanthotna i nei, a nei i hi ding a, ute naute aw, tuni in ah leitungah Paul uh mah bangin ah i leitung ci le sa deihnate singlamteh tungah kilhcip ding hi hang. Si ding hang a, a thak nuntakna tawh nungta ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah a manpha sihna na ngah theihna dingin Pu Pau tungtang ah bangmah gen thei nawn lo hi hang, e dam laite in. A manpha sihna Pasian in pammaih mahmah, aw, hih nu hih pa manpha tak e hong cih theihna dingin ah Jesu honpa gumpa in sang ding hang a, aw, amah tawh lungdam khawm in ah ama thute sungah i nuntaknate khang ngiat ding hi hang. Jesu sungah si-in ah i nuntaknate i kidam thak a leh amah tawh vantung gamah i kha kikha khawm ding hi. Topa in i genkhiatna khempeuh i tan ciangin thupha hong hisak ta hen. Amen. Kote nuntakna hong kihong pen kote biak Topa Pasian, tuni in ah ka papa uh a nuntakna beinate hangin ah leitungah biakpiakna ama luanghawm tawh a ni nunung ka neihnate uh ah Hunte a patna laizang a tawpna dongin ah nong gualzawhpihnate hangin ah na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Ka neih lai hunte khempeuh zong na Kha Siangtho deihna bangin nong makaih lai nading lunggulh in, sihna pan nong tankhiat thokik Topa Jesu Khristu min suangin ah thu ka ngen Topa Pasian aw. Mi siangthote paina ding lam hi in, Pasian mai-ah a om ding hi. Vantung khua mual ah i pai gitget a, Jesu tungah hong tang hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, ka nam nawn lo hi. Lam tungtawn mi siangtho honpite in, mi siangtho honpite in, Zion khua a ciah kik bangin, meivak sungah namgimtui thun khol a, namgimtui thun khol a, vantung khua i pai ding hi. I pai ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, na nam nawn lo hi. Lam tungtawn ding i ngaihsut tek leh, i ngaihsut tek leh, khat le khat i, khat le khat i ki-itna in, Pasian tawh eite i om khawm ding a, i om khawm ding a, nuam i om tawntung ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, na nam nawn lo hi. Jordan gun gei-ah, Jordan gun gei-ah, a gupna kiang, i thin hangin a galpha Topa Pasian tawh Pasian tawh i om khawm ding a, a min i phat a min i phat tawntung ding hi. Inn pha bel a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, na nam nawn lo hi.